ខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរសម្តេចទ្រង់ឯកឧត្តមលោកជំទាវលោកលោកស្រីទ្រុទេសនិកជនដែលកំពុងតាមដានទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយរបស់ទូរទស្សន៍ជាតិកម្ពុជាជាទីគោរពខ្ញុំបាទសូមគោរពស្វាគមន៍ទស្សនាកម្មវិធីផ្សាយផ្ទាល់ពិសេសស្តីអំពីពិធីសម្ដែងសំណាលជាមួយបងប្អូនសហគមន៍ខ្មែរដែលរស់នៅប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងប្រទេសនូវែលសេឡង់ក្រោមអធិបតីភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្តេចមហាបវរអធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករ
នៅក្រៅប្រទេស
ការចេញពីស្ថិរភាពនយោបាយពីព្រោះថាពីនីតិកាលមួយទៅនីតិកាលមួយក
ក្បាលដឹកនាំនៃរាជរដ្ឋាភិបាលគឺក្បាលម៉ាស៊ីនរបស់រាជរដ្ឋាភិបាលការចេញពីការបោះឆ្នោតរបស់ប្រជាពលរដ្ឋដែលជាម្ចាស់ជោគវាសនាអនាគតប្រទេសជាតិក៏ដូចជាការទទួលនៅការទុកចិត្តពីសភាទៅអាចបង្កើតជារាជរដ្ឋាភិបាលដើម្បីដឹកនាំប្រទេសបានមកដល់បច្ចុប្បន្ននេះ ក្រោយពីយើងបានរៀបចំការបោះឆ្នោតសកលកាលពីថ្ងៃ23កក្កដាឆ្នាំ2023កន្លងទៅហើយថ្មីៗនេះគឺយើងទើបតែរៀបចំការបោះឆ្នោតអសកលដើម្បីជ្រើសតាំងសមាជិកប្រឹក្សាសភាហើយតាមរយៈព្រឹត្តិការណ៍ធំៗសំខាន់នេះបានបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីភាពចាស់ទុំខាងនយោបាយបានបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីស្ថិរភាពនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជារបស់យើង ទូរទស្សន៍នេះជូនជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រីនៅពេលនេះវត្តមានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់របស់សម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានិងលោកជំទាវបណ្ឌិតពេជ្រច័ន្ទមុនីហ៊ុនម៉ាណែតបានអញ្ជើញមកដល់សាលនៃការរៀបចំពិធីសំណេះសំណាលជាមួយនឹងបងប្អូនសហគមន៍ខ្មែរដែលរស់នៅអូស្ត្រាលីនិងនូវែលសេឡង់ហើយ វត្តមានដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្តេចមហាបវរធិបតីនិងលោកជំទាវបណ្ឌិតនៅក្នុងឱកាសនេះគឺបានបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីមោទនភាពដែលកើតចេញពីឈាមជ័រជាខ្មែរដូចគ្នាជាពិសេសជំនួបដ៏សំខាន់នេះរវាងប្រមុខថ្នាក់ដឹកនាំជាមួយនឹងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលរស់នៅឲ្យក្រៅប្រទេសនេះគឺជាការបង្ហាញនៅស្មារតីស្រឡាញ់រាប់អានក៏ដូចជា ការបង្ហាញឲ្យឃើញអំពីសាមគ្គីភាពគ្នាក្នុងនាមជាខ្មែរតែមួយរវាងថ្នាក់ដឹកនាំនិងបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋដែលរស់នៅឯនេះសមុទ្រនៅពេលនេះកម្មវិធីជាផ្លូវការក៏នឹងបានចាប់ផ្ដើមតាមរយៈសកម្មភាពដ៏ខ្ពង់ខ្ពស់សម្តេចមហាបវរធិបតីនិងលោកជំទាវបណ្ឌិតបានអញ្ជើញដល់វេទិកាជាកិច្ចចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីនិងខ្ញុំសូមគោរពសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ព
ខ្ញុំសូមគោរពអាយដំឧបនាយករដ្ឋមន្ត្រីអាយដំលោកជំទាវរដ្ឋមន្ត្រីអាយដំឯកអគ្គរដ្ឋទូតអាយដំលោកជំទាវអ្នកឧកញ៉ាជាពិសេសបងប្អូនសហគមន៍ខ្មែរដែលអញ្ជើញមកពីបណ្ដារដ្ឋនានានៃប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងនូវែលសេឡង់ជាទីគោរពនិងជាទីមេត្រី ថ្ងៃនេះជាថ្ងៃដ៏មហានក្ខត្រិកនិងប្រកបដោយសេចក្តីសាទរយ៉ាងក្រៃលែងដោយបានទទួលនូវកិត្តិយសដ៏ឧត្តុង្គឧត្តមបំផុតដែលសម្ដេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងលោកជំទាវបណ្ឌិតបានឆ្លៀតពេលវេលាដ៏មមាញឹកក្នុងដំណើរការអញ្ជើញចូលរួមកិច្ចប្រជុំកំពូលអាស៊ានអូស្ត្រាលីដើម្បីជួបសំណេះសំណាលសាកសួរសុខទុក្ខដោយផ្ទាល់ជាមួយយើងខ្ញុំ នាងខ្ញុំមានកិត្តិយសសូមគោរពជម្រាបជូនសម្តេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីនិងអង្គពិធីទាំងមូលមេត្តាជ្រាបថាថ្ងៃនេះបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរប្រមាណ1600នាក់បានធ្វើដំណើរពីបណ្ដារដ្ឋនានានៃប្រទេសអូស្ត្រាលីនិងនូវែលសេឡង់ខ្លះធ្វើដំណើរដោយរថយន្តខ្លះជិះរថភ្លើងខ្លះជិះយន្តហោះក្នុងចម្ងាយផ្លូវដ៏ឆ្ងាយមកកាន់ទីនេះដើម្បីចូលរួមកម្មវិធីជួបសំណេះសំណាលជាមួយសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ
Dương khi nhóm tiền ở khía, xôm xâm đầy nâng ông nó xa tô bà gọc đòi mô tà nạp hiệp chít. Trong bộ xâm mật tập hồ lô vết châm yến, chàng trả ơn, đại bàn co sang láng đòi yên rì rọt thà phì bà. Tiền khăn ông an nắp nây ca đất nôm rộ bọt xâm đách, ạ kẹt mô hà xê nạp ở đây để chù hôn sáng, nâng bắt chọc bọn cọng ca đất nôm rộ bọt xâm đách, mô hà bò bò thấp ở đây hôn mà này. Chà chỉ cần chấp đam cam vị thí, nhưng khi nhóm sông cổ rộp anh chơi ai ở đông chân bờ răn chân bờ rấy, ai kẻ rị tụt Campuchia bởi trăm bờ tế Australia nâng nô về xa lõng, láng thay xoan rạc thà xa phá khúng, nâng rộp bài ca chún, ông vị thí đang muốn chà sông cổ rộp anh chơi. ខ្ញុំបាទសូមគោរពសម្តេចមហាបវរធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតនាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃប្រជាណាចក្រកម្ពុជាជាទីគោរពបំផុតសូមគោរពលោកជំទាវបណ្ឌិតពេជ្រច័ន្ទមនីភរិយាដ៏ឧត្តមរបស់សម្តេចធិបតីនាយករដ្ឋមន្ត្រីជាទីគោរព
Sông cổ rộp ai đọng lục chùm tiêu, lúc lục xây chỉ thân ạ đặc nôm nâng phíu kết tử dụng. Lúc lục xây nâng hiên cả nhà, chỉ xa mạ chức ca nê ong bí thị tèm mùl. Tăng niêm bục mai minh bù bông bà ôn, đã chỉ bà chìa bộ rốt khám ai tèm ốc, nơi bà tích ô xa lì nâng nô vai xa lõng. Nâng khăn nông niêm chùm bạp tuôn, chùm bạp sông cổ rộp xoa cung bà cọp đòi xa kỳ xong ngọt rịch rìa, nâng mô tân ạ phíu bông phất. Chùm bùa xâm đạch thập đây nê dụng rộ nâng lúc chấm tiêu bằng đất đã ban anh chơi mặc căn tức đầy bà tế ô xa lì nê bê nê. Chủ bác có xông cổ rút thay nhằm nó cũng nhận chữ chữ chấm bố xâm đại thấp ở đây đã ban anh nhạt ở dương khu nhóm tầng ọc nê bàn chúp xâm đại ca cú xóm nâng sắp đắp nơi mà tệ xâm nay xâm nà nơi thằng anh đi. Vì thí chúp chúm nhằm có cô bà cao đòi tật mục rít rì chú lúc mạnh chàng nhằm chú bác ông bì ca nức rả lực rả bọc bóng bồn bà chì bà rốt khám ai dương. Nơi tí ní, chấm bố xâm đạch thập ở đây, chấm bố lúc chấm tiêu bần đất. Bóng ôn bí chí bó rốt dương đã bàn cho chúng mô nộp nông cảm bí thi xâm này xâm ná ní, miên chấm nuôn đòi tràn lửa lục. Bàn tay tí cả lại nơi tí cổng Melbourne, bố miên lạc nát âm nói Paul, nằm bây ở dương riêng chấm trung trí thông chương ní. Tụi bây chí cổng cảm nghe dương bàn bí chí dương ọ bí là tập hiệp, nơi nông cảm bình triết nơi nông xa thông ní. Hỏi bàn riêng chấm xa mùi tiết đơn nơi chọc nìa. Có dương mình ai từ tu bốc mai mình mìa bóng ổn bàn tầng ọc đài. Thằng ngày ní dương từ tu bố quát bàn trầm tài chiêng mùi bòn và mùi rồi nhẹ tài bà nọ. Được chứ nè, bà sân bà miên ở cả lực cao ấy. Hai bà sân bà sầm đạch ảnh nhạc trong kết thả dương cu ta chung chung nực nông bè hụt cái la thàn tầm bà đoàn bàn. Xem đại thấp ở đây, nếu rộng trái, ông bị thi tầng mùi. Âu xa lý nâng ngồi vai xa lòng, cứ chết đại cú đó xâm khăn mùi rồi bỏ Campuchia. Đã ban cho ruộng trong này, giang xâm khăn, nơi không có cơ sang áp vọt chết. Có đôi chế cả quam trơ, bất tế rồi bỏ dương, nơi không có thua xa mòn ảnh cầm, nơi không đồng bọn, nâng ảnh trả chết. Trong này, nhẹ tầm nâng sẽ tự kết vinh, tôi bây chí nơi miên cầm đất tiếp nở lõi, có cả đó đô bình đất chế cầm, nâng vì nhiều rục tuân, rồi viên Campuchia chỉ mùi nâng bật tế, chỉ mất tầng pi, ban nâng cầm bùng, lưu cầm bùa, chỉ lồng đạp. Cả ta mùi tiết, đại thua ở tầm nhẹ tầm nâng, nơi bật tế dương, căng tờ rừng mòm, cứ cả tòa bà chọc dì chốn. Tạm dạng cả phá đô cả ở bà rung, chỉ bật xe, bà chí bà rốt khám mại, đại cầm bùng rùa nơ, nâng bà bình cả nghe, nâng lưu tất đầy nơi bật tế thằng pi. Chỉ cáp bất, Âu Sơ Lý nâng ngồi vai xa lòng, cầm bông đào tuôn tì giang sống khăn, nâng không cáp bắt đón ạc cả đón đến sức cảm bởi chí, tự tuôn bàn ả hà rụ bộ cò, có đôi chí ạc cả bọn to cả sạc xa. Tạm nói dạng cầm lớp đức đàm chỉ trả ơn, đôi chí Australia Award, Australia for ASEAN Scholarship, có đôi chí New Zealand ASEAN Scholarship. Nhi sát cảm bởi chí rô bật ọ, khá rõ nốt của mình trong mình ở đây, mình ở cả một bằng bình cả sạc xa, đợt nam sẽ có bởi chí lấy nơi bởi tế tháng pi. Bởi tế tháng pi chỉ bởi tế ổ xử lý, bản khá lai thì chỉ bởi tế tiện tiên nhàng khá lăng trong bộ nhi sát cảm bởi chí, mực bằng tổ các xa, mực tự tù bàn trong này đăng nâng trong liên. Đồng bây châu ruộng trong này nó không có áp vật bởi tế chết, có đôi chí bằng rít nâng bằng rừng tuôn tì rồi bỏ cảm bởi chí nâng không đồng bọn nâng ăn thả chết. Dùng tâm rồi bài ca rồi bỏ IDP Cambodia. Nếu không chẳng bị bọn mà phải bày cả lòng tên này. Nhi sát cảm ơn chí bảo mạng chí mà bọn bảo bày rồi nhẹ. Tất tù bàn tất tế ca sạc xa nơi Âu Sơ Lý. Đã thua ai bởi tế mùi này. Chỉ cụ đào tiện tiên bóng phận xâm rạp nhi sát cảm ơn chí. Nếu không chẳng tất đáy nụ vay xa lòng có tất tù bàn tất tù liếc nhi sát cảm ơn chí dương bảo mạng chí cao sập nhẹ phong đài. Trong các đợt lấy tháng này, chúng ta có xung ảnh nhạc rìa ca chung xâm đạch thập ở đây. Nâng lúc chấm tiêu của đôi chí ông bị thị tầng mùl. Ông bị sản được phép tu tử, nâng chi phép hữu nữ là bỏ bóng phố bởi chí bỏ rốt khám ai dương nơi bởi tế tháng 2 đôi chân khám. Thì mùi, xã cung khám ai dương nơi bởi tế Âu Sơ Lý nếp bạch bọn miền chấm nguồn phẩm màn chi chiêng bầm bầy mượn nhé. Hồi bị trả ơn cứ rùa nơi tì cọng Melbourne hay nâng tì cọng Sydney. Sạ cung khám ai dương bàn châu ruộng trầm nay nếu không ca nghe rồi bỏ bà tế Âu Sơ Lý. Chỉ biết xe nếu không sửa vào cảm bệnh shop, ca lũ đô là tạm tìm xa, cục rừng hàng tùm ninh, nếu không bị xài cả sạc cam có đôi chế tạm cả sạc thàn chế đào. Rì ai sạ cung khám ai dương nơi bà tế Nú Vai Sà Lòng Vinh, miên trùm nguồn bà màn chỉ mùi mươi nhé. Phía trả nơi tì cổng Auckland nâng tì cổng Hamilton.
bọn ôn bị chia bộ đoạt không mai dương nơi New Zealand miền san phiếp sẽ điên san phiếp ca nghĩa sẽ điên chúng mình đang bọn ôn bị chia bộ đoạt không mai dương nơi Australia đài và ta quay đây khi chúng sáng kết khơi ta mà dạ tầm là su sọc tục nông một bình ca nghĩa bọc trong nơi tiền nút bằng khơi tha chia bộ đoạt không mai chỉ trơn từ tu ban chụp chỉ trơn nơi con ông ca nghĩa bờ hàng nồng băng nâng hàng cà phê nơi tiền nút chấm nốt mũi tiết cứ bẹp phòn chỉ mùi nâng vào bờ thò tụi bây chỉ bom phô bị chỉ bộ đoạt dương nơi chăng ngay bị mi tập hôm nhà nào cái đấy có quất nơi bậc căn giang cho chuồn nơi tầm liêm tầm lọ bậc bảy ní có đôi chỉ vào bờ thò là phô phong chỉ biết xét cứ bậc Phật tử sát na tại bờ đó dương miên Wat Arama nơi tam thì còn thom thom sư tại tầng ah nơi bờ tây tầng pì hay thì còn Melbourne ấy dương khởi nhà miên Wat Chan là hô tới đó tầm Pearl Wat anh nói ông bị thi tầng bùn chúng ta chưa chịu nhà bút môn thà bốc mai bom phô tầng ah đam miên Wat miên nơi tây ní cầm bông tai tần tần gần trăm sắp đập nơi bắt tay sầm này sầm ná chỉ biết xếp bàn thô rút bằng nước sao vi trong buổi nắng sầm đạch nắng lâu chấm tiêu được chứ này xôm bắt bận chập vào bài ca xôm trầm tập này hay xôm chun bơ đo sầm đạch như rầm trời lâu chấm tiêu nâng thân đặc nòm nhiều kết chu nâng sma chức ông bị chung ông bị thi tầng mù chụp tại bột bơ tầng pram praka tầng buôn praka hay khi ông xóm chung bờ đọc bộc mai mình mìa bóng bốn sọc của phim lỗ thư đâm ná tật lập tự vinh và cọp đời sọc sọ hoạt tự phim xóm ổ quân chứ kết bình tốt khi bác xóm ảnh ở nhà cổ rút bình chơi xâm rạch bộ vô mà hà thập ở đây hôn mà nét nếu rút rộn mặt trây này bởi đi chinh chạy cầm chìa mình ta bắt đầu mà tệ xâm này xâm náu có đôi chìa bắt đầu nơi bà chạm bọn phiếp bì càm bà chìa đó bốc mai mình mìa bọn bà ồn đã cầm bông tờ tần tưng gần trăm sát đập xông cổ rút bình chênh xâm lạc xông cổ rút Adam rút kìm tiêu lúc tục này, ông phụ mình bóng phụ ôn bị chia bà rọt thầm ơ khmui để bàn châu rùm nơi cả chục chung kia nơi thằng ngày đi nơi tì krong Melbourne hay có ốc con đá chấp bùa cả riêng chồng cảm bị thi đòi thật cơ thông đi hay khi ông xong chí lựa cả đi cứ bóng đòm nơi cả bà đám phía nhà sưu sập tục vì xâm nạ xâm đạch, kẻ mà xâm nạp ở đây đại châu hôn sàn xâm đạch cái tệ bệnh đất phía nhà chôn lúc ta lúc cháy ông phụ mình bóng phụ ôn và chịu phụ rõn tầng ọ ngày đi cứ cả riêng trọng cảm bật thi mình tam rồi bài ca bài đầm ai kẻ riêng tốt bàn bà hành thằng lực cả ôi tờ riêng nơi start tạm biệt cứ tam rồi bài ca đại công ca nghi bàn chung tận đặc máu cứ biên ông phụ binh phải trực tung bay rồi đẹp tiếc tại ở bàn châu đời xa cho chùa máu dứt đời xa dừng rô cả lại ở bàn nơi thì ní do ai mà chọn đây mà chọn mà cái tụng ní chiêu một bàn mà rồi chiêng nè hay thay mà cái tụng tiết chất về mọi chiêng các tụng về mọi và to sai và to tu tu từ chúng ta hồ mưa lại đa tiết thêm cái túc thêm mấy thêm một chuyện thì hay là ô xử lý anh ấy còn trong một đá này cái đồng cái sao bùi bùi cái biển à sao anh được biết bao kì sao một phần nâng tùm hôm một phần nâng cái ấy ao mà nước tập một phần nâng chẳng ta lướt biển nâng cái ao thì bà chẳng cứ chỉ liệu cả đi cái sông mà phải tu đó là ông phù bi bóng phù đại ở ban chiều rùm để cái đi tại tu sĩ nhà na có phần đâm để cái đấy được lực vì chúng ngay hay có con na chúng buộc cả chọn chụp kia đồng bay bằng hai nơi sam kỳ chỉ có mai rồi bỏ dương hay chỉ biết xét ngày đi có con đò công cái nghe điệp chọn sao chỉ cái nghe điệp mong cái chọn dùng chung là Australia New Zealand cái đôi chia sự than là cái kẻ điện tút bỏ dương hay chỉ biết xét cứ con đò là ông phụ bị bỏng ổn cùi cùi tại bờ đón đại chơi mau bị ngày và mau bị Darwin mau bị New Zealand mau bị đồng bọn xem xem ở Australia và mau bị Adelaide Adelaide chấm chấm đồng bọn cả đời
Chơi máu chết ra, cầm viên khôi đi sát để riêng đời thì đi. Để cắt chụp cái gì, cái nông smart đây, này mà xàm kí cửa xa khám ai bỏ dưới. Hãy có ổ cơ nà cho bố ca xa khôn bà đại thả cách đó khi ông đang cái nạp bà đập hưu tăng phí mà sao bạch bực để chọc màu. Bà mà đó là cái miền ca chụp chụp cái gì, hãy có ổ cơ nà cho bố ca xâm đây mà tệ quam trô tự đó đi rõ thả về bà. Để ngay bấy đi khiếp khơi, miền phiếp. Cô cực hay chỉ xa mùi dòng khăn. Chỉ vì sao tôi xa thiên nạ. Rồi bảo ổ xa lì ổng bì mất tập hiếp Campuchia ổ xa lì cơ đôi chi ca quam trô tôi đó. Cô dù bài với chủ biên nâng xa mật tập hồ với chủ biên. Đã đi rõ thai vì bà khách không có xa nâng thay ra xa mà đón màu tì. Ông bùm bình bóng bốn đăng hời. Trên màu mình nói đôi khmuy chanh mò lợi đi tì. Bà dương chanh vì vật tì, đồng nạ ca vật tì bạch bạ. Mình đang thả ban ta sọc mai ai phong về đấy. Vì ông phụ mình chanh mò tôi sẽ vọt đi chất sập bạch sập. Dương nó đọt vật tì nó vay cái điên lại ta. Chẳng chút ông phụ mình bóng ôn nó chả ra vật tì nà đôi thực liên đại tì. Tôi sẽ vọt đi bạch sập mình đang thăm biết là các ta hổ bóng ôn ớt tôi lên sống với nhọt. Phụ bê đôi cơ phong ta vay cái điên khắc mình đang sống tự giả là. Tại là lâu ông phụ huynh ban chơi thì lên sọc khoai. Ai score sọc khoai mưa tam tu giáp khuyên cả đi chụp rãn. Chụp bóng ôn ban chênh. Thế nào? Để khi ông ta nâng đi thì chạy rút tới khai cái đáo nó sọc khoai. Khai chạy riêng cái đáo à. Thì tiết châu cho nam mây hay nít cộng bông ta thì chạy. Chẳng ai chơi thì lên sọc khoai bị châu cho nam đi. Bạn chạy ra. Còn ta ở đây để khi ông chụp bóng huynh cái đáo lực nít cái đáo khai chạy. Mình về cái đau đời xa sự kìm thì và chẳng ông phụ mình và con chỉ vô cho bác ông pin đồng lấy này xong được phiếp hay nẹ na chỉ nẹ đại không bằng chọc sự kìm thì dù bài chết nha đâm bây giờ dương áp vô cứ dùm đây để chú nâng thân đất nôm bỏ cả đạo phạm chí chút hay đất nôm đi đoàn thảo bà sai sập cho nam chiếu đi đại dương ách bằng chọc sự kìm bàn chẳng ông phụ mình đại trên tới dùm đây mà tệ quam trô xong được phiếp đi cứ dùm khăn đó chỉ xa mùi đã dùm khăn ọt miên xong được phiếp ọt ấy thật ọ ở miền sơn thì phía dương mình đang tập địa bàn ở phố ở miền sơn thì phía xuôi tập bóng ôn dương nơi sọc mai của bạn nhé để ai lẽ sập để xa sụp kìm chẳng cả tranh xa quan tru nơi ca thì vượt một tí sọc sơn thì phía đi cứ chỉ xa sụp khăn hay chôm sông ở cồn đá chỉ buộc cả phải chạy đi ở bị phục lục bạn đang thắc mai nơi tì na cả đôi còn tru còn nó khi cứ vô bi tầm lai xoan tầm phiếp nâng ao tầm lai xoan tầm phiếp nâng khổ nông bật tế khổng nát bọc luôn ní chia xa xung khăn. Bà còn cô mình cát nơi bây giờ rù nơi tì ní con cát nơi tì ní bật tế Australia mình cát sử kriêm bật tế New Zealand ạc cát sử kriêm tay bật cát sử kriêm nơi sọc khmai bật cát chì ô bù mê nhật bàn tớ hay bong bó nơi nước cục đẹp bật tẹc lạ đây hay sọc khổ nát bó dư. Hãy xem trên tất cả bất tích chỉ chờ làm chụp cho mỗi ông phụ mình bóng ôn nó không có lấy được. Cả ta mũi đây tầm khăn là ông phụ mình bóng ôn mà chụp kia này thì cái gì cứ chọn lắm chắc có ông phí dọc dư mẹ đấy cả vì bọn dạng mấy khơi nhà lớn khơi chớ này vì tôi sẽ bọn thì bài sắp cao sắp mình sơ biên Facebook mình sơ ấy à toàn đăng ấy phổ bán thế tại ba mồ à lấy tôi bấy chia chong bạn khơi bọn ở biên tam Facebook tam ấy cả đó bật tay có chong sẽ đáp lử à chìa bì xếp ពីប្រព័ន្ធនៃរដ្ឋាភិបាលដើម្បីបញ្ជាក់ថាតើធ្វើអីខ្លះដើម្បីប្រតិជាតិរបស់យើងប្រជាជនរបស់យើងដោយដែលសម្ដែងនិជោធ្លាប់ជួយមកជួបជាមួយប្រជាពលរដ្ឋទៅទីនេះក៏បងប្អូនបានចូលរួមច្រើនហើយនេះហើយគឺជាកត្តាជាក់ស្ដែងដែលយើងត្រូវហើយជួបជុំគ្នាខាងនេះគឺមិនមានអីក្រៅពីបង្ហាញនៅសាមគ្គីផ្ទៃក្នុងសាមគ្គីជាតិរបស់យើងខ្មែរយើងមិនថានៅទីណាមិនថាមកពីក្រុងប្រទេសមកពីក្រៅប្រទេសណា បាទថ្ងៃនេះក៏មានបងប្អូនខ្លះធ្វើដំណើរតាំងពីប្រទេសដូចជាមើលមិញតាំងពីខ្លះចំបន្ទាស្មារតីនៃការរួបរួមគ្នានេះគឺជាអ្វីដែលមិនអាចកាត់ថ្លៃបានសម្រាប់សុខសន្តិភាពនិងប្រទេសជាតិរបស់យើងនេះហើយគឺជាអ្វីដែលសំខាន់ដែលយើងទាំងអស់គ្នាបង្ហាញនៅថ្ងៃនេះពីវត្តមាននៃការជួបជុំគ្នាថ្ងៃនេះបាទ ខ្ញុំក៏សូមអរគុណចំពោះការបញ្ចេញមតិនិងសិលធម៌និងគុណធម៌នៅក្នុងការបញ្ចេញដោយរៀបរយ
Bà, sức nữ khăn ông ca bà chênh bà tế, ọt viên bình đà hàm thì trong bà chênh bà tế quam trô, mà chênh bà tế bà tế quam trô cứ chỉ rương thọ bà đà. Dương an ở quán sức sử dụng phim bà dương, bà chênh sức bà dương cơ rút kia thù bình tà bào. Dương ọt viên hai bình đà kì đà kì mò, bà tự khám chế tha đẹp đơn chênh cho tế, dương ọt viên tầng giấy thì dương giấy ta bị dương. Dương giấy ta bị dương mà đầy ruộng khỉ nỉ. Dương ọt viên tới tha đẹp đi. Cái tình cho mà nó nô tự tình mà dương ọt thì dương cơ rút kia. Tiếng sở nạ khó khỉ nỉ, cơ rút kia thường bình tầm bảo. Cơ đông điếm chỉ khói được khỉ nỉ. Rồi nó cơ đông bởi tiếp chế thường bởi tay. Đấy dương biên cơ nạ bạc liberal, cơ nạ bạc labor. Cái chú chế chế khỉ nỉ ở rương. Cô là giới bái tại kia cửa rút kia khá đông điếm chỉ chết đến sân sở rệnh biếm. À nâng chế thoa bà đá dương đôi kia. Đằng hai ca bà chanh mật tệ, nâng ca cửa rút kia ngay mình. Đại bọc ôn ban bà chanh đi, cứ chôm xông ọ bó xa tô hay ọ cụt đá chụp bố kênh ca kia đi. Bà. Ní bằng hai anh ông phí phiếp cha tôm này ca vô đâm ông phí sân sở rệnh biếm bỏ dương. Hai khang đi rõ thà bà mần miên bông non thì ta tha ôi mà đốt tức rút kia đúng. Khi miên phó bị dạo vậy, miên kì xuống khi ông ta tha mà sao bánh biên kì bổ mẫu kìa mà rồi bị rồi đẹp từ thực bản thật cam khơi chê phí xung. Và mà mặt ná có chê đây. Và đạch ca, nẹ đại châu ruông ngay đây kì liếp bố tha chê nẹ bổng rao chôn bà đạch ca rồi chê chắc chôi ta. Bà hơi ấy ta mà sao bánh biên à cha ra vui mà bị ô dân ly đó là tay tạ cha để là ông can mê cổ chê khi ông sẽ ta dùn đây nà coi nà tạm từ nào chá bà khi ông tạm đắng ở cha nó đưa con lọt thừa cha đó khỏi mà nó vọt môi con hướng cấp kinh lưới cái đánh chênh tất cả nó khi ông bình thản đi bà hướng đi hướng bỏ con bật tay chê ta áo khi ông từ su cái su thà cho mấy chân mình tóp chụp nẹ con tổ dân ngọt con nẹ mấy con mình chênh xa đạo vinh tới khăn trên kia bóng môi con đọc. Vì ổn chân anh, khi ông biết thà, bọn giấy bướng cái đau, khi ông thọ cái đau chừng đi nó. Cả khi ông mau dần lý cho năm tiết con đau phổ bùi, bài cái đau. Bọn phụ nạc lá chỗ ruộng cam bị tin nơi Annabelle, xin ta kia Annabelle. Ồ, cả đôi cứ tham bệnh quát nơi phì cái lỗ đầy như thế, quát nơi mục nơi mô rong cháy, xây ta không mau xin bè. Nên bọn phụ ông cao ông cùng mình cao có cái đau chất thấy anh mà cho ruông cam bị thi hướng sức bãi anh mà chê hướng cái anh không ai xịp bê mới ghi với họ thở hướng cổng ấy. Thì chạy bộ khu miên phòl bị dạo chạy tì. Bà dương bà canh xa mà đây xa một ký dương bà canh xa mà đây thì chạy. Cả sức thì ấy thưa cho bà tay cùng áo tay bà phòl thở đó sức bọc bà chư bà rọt dương. Bà cùng màu vay cùng tích lan con cùng thưa em xếp xếp ní chí ca cổ rục kia từ bình tử bảo bần play đây vừa ní chúng ta chân bần thà hẹn ấy bà dịch chân tỏa bảo cái giống ớt chứ có bao không khừng lọc cái đau chân nâng tiếp bần nâng át lết bằng cái đau mình tên bần tay xu vi chân đánh ấy bảo cầm hân tôi cầm hỏa lắm bà tìm mối về thưa ai khác và này thật khmai tôi sẽ đã khuyên nó lưu tức đây ô xa lý khmai bà lý ô xa lý hai tìm bì bà cao nó mới mất phẹt thuốc của khuyên mà nè chô tên đi mà nè chô nên nó mới mơ mục nè mình thoáng với chân linh xây vì ớt thì chẳng khiêm tha ca bà can ca riêng cho bà bỏ dưỡng đi hay ông bù bình bóng bố đã chô lên tí đôi khí cứ bà can xa đây rụp khí hay dưỡng bánh ấy chô mà cổ rụp khí tôi bình tâm bà kê hướng bà kê cái cái đau ở bao kì dương từ đó tiệt từ chết kinh lộ ruột và chẳng bán chưa kịch ca ghi đại dương phứ hơi chưa kịch ca ghi đại lộ chẳng chết may mà đó tiệt kiếm sông ở côn na ông phù bị bao ôn bị chưa phù rót dương đại bàn châu rùm hay có bàn sầm đại bạch tế giang phong phong đầm bay bằng hành lần lượt từ đây australia ông pi đầm lại để san để phiếu ông pi đầm lại để ca vượt tây dương đại không ai cướp ក្រៀននៅគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់ជាពិសេសអ្នកដែលឆ្លងកាត់ការបែកបាក់ដោយសារសង្គ្រាមឲ្យតម្លៃបំផុតហើយរួមគ្នាថែរក្សាឲ្យបានជាប្រចាំនេះគឺជាការពិត
lâu chạy tôn từ đường kịch cả ghi đại ông phụ bị bỏ ổn mặt thì đi phải chỉ trong bàn trong khư trong score mà trong score score hay trong snap lử ông pí cô cả nâng cao bị bắt mà không bắt tay được bao nhiêu nâng không react về mấy thứ mấy đi hay đừng tự đào từ bộ ta tớ bắt tay dương dạng mày chỉ phải xây dựng tâm bào bà tế làm vinh cao vì Covid đọc bằng buồn. Nhưng ai thì dây bàn thà bà tế Campuchia tôi bất thôn thiên miên cầm nọt. Bàn tay ca đất nôm bà dốt bà chăng là Covid thay ra xa chỉ vứt bà chia bà rọt dương được chia bà rọt nâu. Rồi bà đi đó thà bà báo đất nôm đó xong đại đại chú cao bà chứ năm. Thì bí bọn bà phê đồ hồ đó ta bí bọn phê bùi đại bốc khăn chìm sẽ chạp đám bí bọn đọc bùn mà đại rít khăn đối dương bí bọn bà phê bùi đu xâm đại đại chú bán đất ngóm đói phần sân tập hiếp nâng ca bí bí chìa phù rọt chương hay bên ca châu ruộm bí bí chìa phù rọt đông bà trời đi chá con gặp lạc bà rào ôn tạc ô chìa phù tích chạm bùn đại ruộm khía được khăn ca tụp sạc nịch bán chục chạy bà ní chỉ vượt đến bề đấy và xuống mới vay đồng lại để chung bình đơn cho mà lại thì vậy thật ấy đã thay chữ kỳ ấy đã thay chữ kỳ đó Facebook và chúng ta ấy đã thay nó chung bình luôn như thế sao tịch thà tê ấy cái đó nghĩa nên khai à tê đọc cho chánh tích anh nó free tại thay free tại thay cứ chỉ vật tê là dương miền hà đi phải phu bạn dương đăng pin đập lại về tê đẹp cho thằng oh bạn dương đăng thà cho miền đập lại một bàn đá nếu tê đẹp thoa bàn đá chưa còn chạm vào lòng tê à lâu sau mày tu sắp đáy dương là đăng đập lại về to tập biết bắt về mình đăng thà tin này thằng oh nó không được hai vợ bê dương tranh tân á bắt tu sắp áp vô tu sắp tới lỡ phía trở phải đôi chống đôi bắt ở quầy mùi ba phụ tới lỡ biết tới chứ đây cu dương đã hỏi chân chỉ vật thay đa chỉ vật đây chỉ cô đau sầm khát được không cả chuối sầm cru sai sầm chạp đi dưới thưa bay đỏ tìm muối một bên mặt rám bôi một loại chân bún và lúc đó chân pí là bỏ lại phía sau tí bí côn dù bài chết đẹp chết đẹp bà cho tôi kiếm cho năm cao của bầy cứ chụp ở khu vai dương xa lạp kia nâng chui chì vật phùng bà nâu vay khi nếu ở ngay bà con chì biến nẹ xa lạp nẹ là bù hơi bà đấy tại đời sao bà cho tôi kiếm bà dương chui chì vật chui bằng ca bà nói xa lạp tiền ai đo mên bàn hãy chui thông mối tiết đẹp to đến cứ Covid nâng ấy chân bà dương đo xa rai bà nhà đi bàn là hốt mà đó chúng ta bây giờ bây giờ dương miên ca bỏ chân nọt khung giật cát hay bây giờ dương bỏ chân nọt thật là chiến đại khứ anh ta phải chia bỏ rốt quam trở riêng rốt thao bị báo đặc đoàn đòi xâm đại đại chú của đại phạm chút lực lục cứ đòi xa ca an ở vật chắc vì thiên ca chạy đánh và sẽ được phép chúi chí vật bị chia chôn thông một phần cứ chúi bị Covid đọc một buôn nâng chúi sạc cửa ở trên bị thuốc thuốc phép nâng ai rít cho mạng nâng không phải tế bỏ dương đi cứ chỉ cách ca sống khát chuối tiền sóc cập thiếp mà nói sắp Covid xì xuống chuối tầm túc cầm ỏi đạch bu của Covid mình tầm chi ta xuống tiền vì xì ta cập bè tiền à chá chọn đạch bài mà đòn đòn hơi đời xa kì ọt cả phân uống của chọn đạch bài đây Covid bà hay bởi vì say tế sẽ cho mình chủ đốt bom phổ không vì say tế sẽ cho được xìm riếp ngắt chân tay bà đòn à lỡ chạp bà đàm làng vinh tại bên nô rốt có bán chênh thạm với ca đầm bấy chui vì chưa bà rốt đại bát ca ghi mình chủ đốt cho ra chứng chụp đại cho ra tăng bì chân bì bòi mà phê bà đó là lỡ đi nhưng bật bà chóp vì chưa bà rốt chất xâm bơn của xa đại rôn phá bà bà đòi Covid đọc bà bốn rốt chụp đại chứng mà quán bây rơi liên đà là đầm bấy chui bà đó sạch bà chung đó vì chưa bà rốt chứng bà chạm khai hãy cả chuối xem xây tia tẹt con ra xem xây những thứ bản ní cứ chưa cả ta sầm khăn nâng hai bán chia chiên từ đó cả chuốc chay được cả bao nhiêu năm
ផ្លូវជាតិលេខ 4 កាលពីទសវត្សរ៍ទី 80 គឺអត់មនុស្សនៅអញ្ចឹងគេយកប្រជាពលរដ្ឋទៅដើម្បីចែកដីនៅតាមផ្លូវទៅតែទីពលរដ្ឋ
tàu bay phố cả lại vài kia tại là phải chơi lấy bốn thay cho vận động mạng cho bệnh hạn chế phố cả lại nâng chi cả lại để ai cho bảo viên đồng phế nâng cả phong sáu mà hai tiền dương thừa hai thừa ấy hùng chạy làm phế đừng ba dân cả thay là xa đi sầm khán hay cả châu rùm rồi bỏ bỏ ổn cứ chỉ kịch cả sầm khán hay sầm khán lúc cả bỏ chân áo dương cả bị khai bị bọn mà phải bay chất khai bổng bờ vì môn máu phẩm an bỏ chân áo môn bốn bê khắc ở ta bỏ hỏi nơi chăm chết bỏ chân áo nơi chăm mưa sần bỏ chân áo thấy chăm mưa cả đầy phụ bê khắc bỏ chân áo thấy cứ mà chân năm toàn chênh phòng nơi to ba chút lúc cái khác chiên từ đó ông bơ hắc sa xịp xịp tại bó chân áo lực đi bó hơi bị chia bó rốt có stia nơi của bông rào tạm phần là bươn đường đại sao bị chia bó rốt miễn chấm nưa tục chất tha bật tê dương mình cả lạp chạy tên đá thi bạn bó chân áo bê bơ khai hiên cháu stia tục chia cháu hay nóm côn nóm cháu tên lên của bông rào mẹ nóm chôn ngóm cháu vinh của bách tới tam hổ phần hổ tê tên lên chồng mưa rút thoát là nghe ngay mà phây bầm bấy phây bầm buôn khai bầm phân chồng bì mơ làng sẽ tèm nữ phở hai về nên bì ní cứ chìa vậy đại chìa cả ta sống khẳng nơi khả đông ca thật đi nơi xoan tế sốc xoan tế phía phở chất rồi bỏ bì chìa bỏ rọt bỏ dư cứ phía bần khai bắt bong nơi dân thê rồi phía bần khai bắt bong nở với đại lộ ông Pumin cho lọc cắt để tha dân thử thưa ấy ở lời ngày nay thử thưa dòng mạch lối đại tình kia đã được không còn còn cả lò cả lô miên ấy trên tờ tục cọc nông pì ngày mới giúp chú chúng mới tu đập rịch căng tu mua ở bờ rịch căng ra pì bà đã muốn có chú xem có tha cái muốn có từ cắt sọ từ xa cả đà nhà cắt sọ dưới từ nơi... Plau thì mình hang ấy thôi, cất tàu bôi nữ, cất xuôi lên. Thà này anh ban cắt hơi, này anh lôi vô tình đặc là. Cất thà cất trái bị chạm ngay, mà phần ấy chết cất bao công, đã lôi xong mọi câu niệm. Câu quát của bôi bao nhiêu năm, mong tôi biết thông những ai xong viêm mà chỉ đồn bàn, à lâu sụp nô số ông phu phi. Bà quát viên chùm nưa tốt chất á. Thà bà tê dương ai nơi sẽ thê được hiếp. Quát mình bác đã lôi nơi từ địa kia. Quát sốc chân xóm đất tê. Ní, mình bèn thà. Nẹ, mình chỉ việc thủ thiê ích lãng nẹ. Bọn ôn thông mà đã quát chư tốt chất. Hay quát có chăm bách thở ca biên. Sẽ thê được hiếp đầm mấy quát ổ. Có chỉ vật bản. Chân ca thay ra xa. Nâng ca chư tốt chất từ lưới đi ra thao bị bàn. Bỏ dưỡng được không cả thay ra xa sọc xoan được phiếp để ông phụ bình cái mệnh ban này dây đừng phiếp mà mắt đi nè khá kỳ ta xoan được phiếp không ai xoan được phiếp anh không đăng thế phiếp nâng ai lưu ở ngay ai thôi bàn tay cầm ai với bạn mà cho nhưng mà đòi đồng lấy với tí bàn tay cầm lại khá chôn tới ta cầm lại chết lưu cho nâng vía thưa ai thông khá lâm xôi bàn tay cầm bạc vía xong thì phiếp đôi khi chúng ta lưu sâu dân ta na khơi ta bật đà ta na khơi ta đất có bói bát bìa rõ bói bát bà bạ ở đây được chung cảm ơn tới chân cái lụa chó nhầm sao chân là anh ta phân hôn môi của phố chất bèm cổ lâu bèm phân mẹ nơi càng có cái lụa đọc chó chúng ta thấy nơi chân mà đó mà đồ la chúng ta thấy nơi chân lụa chó lấy vào kèm ấy ọt tính ấy chúng cây lá ấy và phần nâng đáy ớt mất chơi tinh tại nè thua gái tới cái tinh tục ở dưỡng đọc bê dương lăng từ đó cái phố buôn bôn mai chương chạp đám lăng chả đá đào tới chạp đám là mua là bừ đào tới chạp đám là vần một sở văn phần này đào xa cho nó khá lưu với oxygen tinh chẳng nè gái cái nhâm cái hoạch mà ở dưỡng tôi muốn tham anh ấy thế là dư tới ở đây vô màu đài là vô đại mặc sơ tới à sổ văn ấy đấy ban chân bên đằng ô men cái lụa thời chân
vậy đại khiêm thì vậy được cứ tha. Vậy đại đồng lại một phần. Tại thế là phiêm đại dương miên ai bà có chụp chung kia. Tại lý sau khai ban. Tại châu lao ban. Thì tiết bà mãn khánh sáy đi. Chứ thử cho hát tại lệ khá bùi. Chứ bùi đừng ô xa lý. Đại ai đom sau chân đa sau phía cho hát tại lệ khá cho bùi lưu chùm tiêu phê đi vóng. Rồi tại cả bọn tiêu ô xa lý. Đồng bây bà can sẽ bà bạc cá nâng hình xây va. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và tiền. Đảm bây dương thưa dạng ná, ở biển. Nhưng chọc bì ca bỏ chân áo được chảy báo. Nhưng thưa cho bệnh viết tập biển ca bỏ chân áo chân áo bì bọn phải buôn ca phải bám khai bì. Bì bọn phải buôn đi cứ bỏ chân áo bình dập hìa. Và hay là tập hóa ai bà ca chứ phá lời ca nơi đám khai buôn. Và cái lòng tới đây. Chẳng khả khảo dương khơi nhai là tập hóa khả đông nút. Cảm ơn các bạn đã theo dõi bàn 25, lưu 27 cái. Cảm ơn các bạn chẳng chạy khả bàn 7 ảnh sản á. Và hồi nơi miền bài kỳ chôn, buôn rụp tiết đại bí rụp tới giữa biểu bó, nâng bí rụp bè mạng sạch. Chẳng khai buôn nâng bạc hạt. Tại tôi chỉ dám là đồng nào dương tới bàn, đòi rồi luôn. Và ở đây đại dòng khăn, xua thật ta khảo bó chân áo nâng về dòng bệnh. Vì chỉ chôn bàn đôi bầm nón ớt. Vì chỉ chôn kết thả rốt thả bị báo. Ai bà to sẽ cả bà phiếp nâng ai đồng lại giặc đà. Cả bò chân áo. Khai bầm bờ. Cả cả đá. Nói từ đó cả bà cá đi rốt thả bị báo. Thôi mấy đợt ngay tìm một phây bí khai. Xây hát cho năm bí bọn một phẩy bầy. Mà kết một ngày này dương ban của mỗi khai đó ngày cực. Mà rồi cài sụp ngày, dương tha mà rồi cài sụp ngày cho cậu bí ổi cài. Dương đôi con khuyến tâm của mỗi khai. Tại con khuyến này ở miền tử ca ấy. Mà đại mưa thay thế con khuyến này ca lăng rút bói tại bà đó. Ở miền chùm rư. Vô tử ô và tay đang từ mục. Tại đã đất xa sắp chân năm tăng phải bạc bay đưa ra sự kiếm. Màu thu sắp bài hai câu không mấy đi thật hốt. Ồ, đọc bay từ mục. Phụ mà nước sở nạp phụng phân đọc liên nẹ nơi khăn hòa tay được ruột chạm. Và mình ai cháu sẽ được cách bàn thì. Mình ai cháu bà nhà xong được sốc. Mình ai cháu bà nhà sẽ va chui với chiếc bà rọt bàn thì. Nhưng bạn thưa sẽ gặp phiếp chiếc bà to. Nhưng là tập hợp. Nơi khăn hòa phụng bối khai đi. Này ca riêng chóng. Hãy đón lúc chụp tiêu ông phụ bí bóng phụ ôn bản đằng hời. Bỏ chân áo lực đi vì chi cả ta phụ bọt xa mùi. Đại sao dương biến ca phát đô. Chú có thân hạ được lộm. Mà mình đô tay để dụ rõm tay ký. Vì thật đô. Cả nạ rõm tay mùi sân tay tầm mùi tay bắt đầu. Và nơi lưu ní miên. Hãy đón phạm dụ rõm tay sọc chân đa. Đón sọc chân thôn. Hãy đón hoàng chuôn ở rõn. Bà, nếu không đại can cả xuống. Hay Adam thu lập can cả xuống. Nếu không đúng miễn tại Adam hong chuôn là rộn tiết đại nơi đã xa chia rộn trấy ốc rùng. Thế ốc rùng. Bà, ngày cảnh án khóc nhưng thức tệ. Ở miền lực trực tiêu cho tìm bốn phật đại dùng phật trực cầm. Chẳng cứ cơ xuống xa bán chí ra thật bán bắt đầu cho cấu. Còn tới ở với đại dòng kháng cư này ra là việc này côn dù bài nơi bắt đầu. Bù cơ nạp bạp chí chốn đã chênh nơi côn dù bài. Bị bỏ chân áo dừng xoan giá mùi chư bà rốt thập bê để dừng cho chân áo dừng ăn ở vật côn dù bài ấy. Chẳng chư bà rốt côn trô hóa dừng chênh tới dừng ăn ở vật côn dù bài đi. Nì ra là việc bắt đầu biển. Chẳng chưa phụ vọt tất xác bỏ dương, tăng bị đào bóng. Rõ bê để đâu rất thai bị bá lưu nẹ đắc đoam. Tay tay sẵn kìa. Chẳng mình bị chí chôn chứa ra hai môn nâng nụ. Kì xin ngó thật ta. Cả rõi bị ca đắc đoam rõ bọt. Xâm đại đế chú nâng thân ạ đắc đoam chùm đoát con. Ta bà tươi tươi chỉ dạng nà. Kì xua bà hai chỉ chóng đọc cho nam mà phê cho nam ta hỏi. Hãy chỉ bị xếch chông cơ rõi. Đọc cho nam chông cơ rõi. Xâm nua cháu xua là hốt. Phụ kỳ thư lọc kết thả ai ta sọ khám ai ta đô rập thả báo phía chân cư dự kiếm. Pì bà câu ná, ta sẽ nạp một lần nấu rọt bà hà.
Vì luôn nói từ khai gõm sự kiện vay đồng đó khai gõm chính sự kiện. Bạn thấy phải đồ lực đi, phải đồ khởi rộng đặc đoàn lực đi. Cứ tam rồi dễ xong lên ca bỏ chân áo rồi bỏ chân chân. Hãy phư bán đau rồi lực. Hãy đi cứ chia với đại chia xong bắt đầu phô vật xa rồi bỏ tình cảm của chia bỏ dù. Đại chân lực lực. Hãy cứ nông nốt nhẹ đại ai đại châu ruông thua ai bán cứ bị chia phô rốt bỏ dương chương phẩm bấy liên đẹp đại bán cho bỏ chân áo này ấy. Đi cứ chia kết cả chụp khát. Lời xưa thả ta rốt thả bị bảo thầy đi. Giảng mấy. Tình đi giảng mấy. Mà đòi màu đi. Đã tình à. Chẳng ông phụ mình bọn phụ bạn đang hỏi. Cả stung mặt tệ. Vì miền bì. Stung mặt tệ mùi để thả khơi cho ba cả lấy. Cứ ca bỏ cho nó bê ở bóng ba cổ. Bạn thấy cái này bị ngay bỏ cho nó cứ bằng con chuyển biến cao vay đồng lấy tạm cả sông mặt tệ. Chỉ sẽ tha ban chủng niên xe xe. Nó ô dân lý đức kìa. Nhân cả sông mặt tệ là bỏ đi đoàn thoại bảo tôi thưa đồng bây ở dân đăng. Thả tí bùi, dân đá trâu ọt. Mà đá mình trâu dân kè dùm rùa dạng nà. Tí bì, đăng thả tá cô thì dấu bài ấy đại bình dịp rõ trong ban kênh cãi khá đại bình dịp chân bán. Phù dân mình mến tí đi. Dương kích hai bàn tay dương thơ phở vì chia sẻ đầm bây cầm nó tự đăng dụ bài. Vì thì dương đã trên con dụ bài bánh trẻ cao nằm nạ cao tìm bùi đi. Còn dương tung mưa ra hai ai khá phải chia chôn trong ba. Ai khá đây phải chia chôn trong phần tỏ. Thay ra sao con. Bố rõ thao với báo bên cao là thứ đầm bây. Cho thầy phương tam ca đất khuyên thì. Dương thơ đã trên con dụ bài cho bà lúa hai mươi vị thi xa bà lúa. Tay cầm nó tự đăng tạm ra. Cầm nó cứ đá đo sợi cái tạp cách bọc luôn. Cứ đo sợi cái tạp cách. Khi nông ca chơi lại tốt. Thì nâng đồng đoàn ca bất bọc con bọc chi chân. Nhưng to tại xua phải chi chân. Xua mối xua tam bọc chân áp. Xua mối tiết cứ dưới biển. Ca sợi chơi lưu chọc chi bị chạm. Nhưng ai đòm lô chụp tiêu. Cả lòng tới dưới biển. Ca phư stông mặt tại mối rồi bọc. Ông ca chụm niên ông đã chết môi đầm biên sử dụng bí ẩm rích bí ấy và tích sở ra để quạt phương chụm môi kia chỉ ai cái chân thì chụm niên hay quạt phương ở kia chân và tích nè hay nơi sau khám ấy quạt phương bí bây đón hay cứ trời trời và mà anh là nát bó sẽ đọc bà hay chân kê xu và chưa phô rốt bà dương được không ca sử dụng bà tệ đúng thật ta rốt tha bí bá lợi đặc nôm bà tế tư. Ta rốt tha bị báo đặc nôm bà tế. Từ tam tư đau cần lông ta rưu được khó. Bà nè ta rưu ở vấy đại bị chi chôn trong bán. Rưu khó phí ở vấy đại bị chi chôn trong bán. Nhân kết phương bì. Kết phương môi môn bỏ chân áo. Khai bà bớt kết phương ca khai pram chân áp bì bọt bà bày bày. Nhân bê lưu khơi tha bà chi phô rốt. Đại con trô đại dư tha rốt tha bị báo. Bà đất nôn nó lưu cần lõng trâu miên là hô ta đó chất sắp bằng bà phía rồi. Nó thông đã. Sân tài mùi nó khăn ông, nó buôn nó khăn ông pram. Bà chìa chôn, tự tù sko thay rõ thay bì ba đất nôn. Chẳng hãy bàn lạc tà phòl bò chân áo kia ra lưu lúc con trô ta đó kết hợp chìa chôn kạp chìa đưa xâm đại địch chứ. Nì cứ chìa kạp. Chân xâm nô xu vinh thay ta rõ thay bà kia ra bò chân áo. Rõ thay bà vun miên bò phía sao đất nôn phải. Ta bà chìa phô rõ miễn phép cọ cái đau của bệnh nè chỉ bôi rót tha bị báo cày cả bỏ cho nó ta rót tha bị báo thay mấy đấy bom pin nơi sự đây tơ ca là bom pháo từ nia son từ sóc sụp và từ phía đặt cô điều bài tơ chặt ót rồi giảm mấy rót tha bị báo khá khi mình dậy một tí đi cái phong đất nón và ngay bỏ cho nó ban chương hai sắp rồi. Đực nôm bay khai, thay lại đo vào phê phía ổi. Vì chưa phụ rốt, đã chênh côn dù bài hát. Thì dù rộng trái ổn xử lý, môn, dù rộng trái phải dự bán bán tờ sai sắp buôn thay ngay cốt. Pê đã có lãng thư thì dù rộng trái, đã chênh côn dù bài môi cứ
ắt sọp tận nơi sát anh phiền đường bờ cao chi chun buôn sai ra buôn thay thở liền lệnh bà thở đô rót thả bà chương sầm rạp cái nắp bà chi chun cà phê chi hơi rót thả bị bá đằng nón để tìm thui đi đại tranh là tập hòa máu bọc phù đài phù à tập bông nâng cư đồng phân phù hai bờ đồng phân phù can tay đồng ba bà kê mình sai đồng phân thơ anh thích ok đó kê đồng phân phù ta thơ mình xuống chạp nên phải nhờ chẳng nước nông cả sông mà tại đi là tập hòa là tranh dừng thưa mùi tiết là cái thưa mùi tiết nó khai mùi cho năm pi pon mà phải buồn nè đại tranh mà khai buồn pram khai cái loại virata bảo thay là pi khai pram cho năm pi pon mà phải bấy pi khai muốn bao cho nó cả vô từ đó ra tha bị bảo được không cả được làm tới chất sầm phải rồi nơi khai buồn cho năm pi pon mà phải buồn cả bắt đầu nơi sự nhà với chuyển biến đừng vô tha ra tha bị bảo thay đắc nom nơi tới cần lo từ đi lang từ đó 80 phải rồi bà mình phải chơi chôn chơi rán nà nơi chạm mưu hãy bốc phù bố thu lọt đại thím đại đất nôn đói dùm đại chú được thím đại đất nôn sai dập chứ nằm thím thùm mây nâng mây chế tôn lùi vẹn là vọ ấy đơn chanh máu ở đường bà nhà xe từ cách phong bà nhà là cho nạ tuốc đó dễ bán ớt là bà nhà tích như nhầy hãy bê nụ khi chạp nào mùa rôn miền rương khá cao vô cho lắm đôi hướng phôn hướng ấy chanh vô cho lắm to tại dương đạo viên tình ca dương đọc ra bà nhà cho ra xếp xếp bê khá bê nụ cứ viết cho bố kêu bao tử bố đòi xá thò mà đá thế cô bê tùm chênh bà khi ta bê tùm ca nâng đất hồn tay nâng mũi tờ ớt nè bà bàn tay bà bối khai trai bó cứ dương khơi tha là tập phó nơi ca chưa tốt chất rồi bỏ phải chi bố rồi hãy xem bán chút cho bôi chi bì sai nhạc video để khởi động được cái bệnh thế hay chi bì sai chi bì rót dương còn khai chân kế khai bắt sự thay được phía bắt sang từ phía bắt sang từ sọc và khai rót tập báo thứ mấy đắc nó mình chia cầm lang ở bàn vậy tới kia sẽ đạt đạt bao mình chia ở bên bị đạt thì kết cả như ấy việc cả ở cả chấn tùng ngôn đi ban bệnh chuyện chẳng rồi khuôn của mỗi khai phần tay với đại dòng khăn bà nơi thao của mỗi khai đi chừng ban đã tranh cô nhiều bài chưa bà to bà to ban bà chết thao với đại dương đã trở hời kịch cụ trở dựng tung bình bốn máu dương đã tranh cô nhiều bài đi cứ trở về chi chôn là trở cả thì chết khiêm năng dây bị cô nhiều bài đi bà xin chị bà chưa bà thao với đại dương đã tranh mò trở nó dương trời ca bê bê liên đầm bay cây sầm rùi và tại đi cứ chứ kết ca đại thả trời hai dương trời sầm rùi bà mến trời hai thật bởi lấy đáy đi chọp hai tỏ tự phát ti ở tì càng tế rung phần vay vô xe của vắt bà bà đó tại ca bê xe của vắt càng tế lùng bạc bài sử bê bê rơi rung phần khu nà chẳng phần căn đặc lăng làm bay thay ra xa cả cọp trô được cả chưa tục chất phụ bí chí chút áo tầm lấy được cả rộng bằng phụ chẳng đại khát đi đoạt thà bí báo trâu tay khất khóc thua dạng ná làm bay đọc rai bà nhà bà thầy đọc rai ở ta mà vây đáy bí chí chút rộng bằng tục phần tay mau bật bê ní bài sử bí phía rối bí chân sử bí phía rối mình mến đại ca cháy đoàn tì bà thì khi ông dạy chẳng đồng nạ cao từ bốn ní cứ đồng nạ cao này lũng bạc bằng phất là không ca bằng chuyện thả vậy hãy chịu vì sao phê đại biến ca phải phụ ca bắt đầu cho cô vì nẹ đại bác lan bác nữ viên Campuchia sai dập cho năm đại biến và sẽ được phía màu cổ tụi mình vấn đề tôi chỉ rằng là mù là thả ní dương trời bật tỏ hãy cướp xâm đáy đến chỗ hay không thả được rộm nâu bật tỏ cho vui xâm đáy lúc bàn thì tiết lúc nâng tay chiếc và thiên phật dập hiệp cho nâng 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 tệ bà nhạc đã khá là kì chào tà ô dọc khám ai tà cô hôn tăng oi ca thật nia nơi sóc xoan thịp hiệp sử thể đập hiệp nâng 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 bạc nâng ca bó chân hãy chiếc và xe nâng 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 tệ bà nhạc
đưa môi giật phía hôm nay thông đấu rót giật phía rất giật phía tế ca đã tôi khó trời khúc nâng đầu chú rót thả phía bà ca riêng chồng nâng khốn ông ca đau cho môi khí từ bốc cứ chỉ kinh ca sầm khăn đồng bây cho lại thông được chôm với mênh mến chỉ ca chạy đòn tì đại dương bán nâng khốn ông mà rồi ca sập ngay đi tìm muối thông bẩm phật thứ ca thay ra sa sẽ thay được phiếp san được phiếp san được sọc nếu không bật tê để than thì ran được phiếp chỉ chôn nơi pê châu chín năm pê bon ông tu mà nơi nơi bình pê bon sớm mất nơi cay mà nơi nơi miền hòa sai đẹp tới lì pê đây xiêm hiệp cô sơn can nơi tới lì bàn đây tháp chỉ phật đoạt nơi biến tụng độc tục chân bài nhà xe từ cách dương hiện thoi dương hiện bạch chôm bạch tai dương khách khóc đó bạch to từ tiếc bạch tai sầm khăn sẽ thấy được phiếp không lâu chật ca tụng nốt chật bao bạch chưa phù rồi bọn ôn nơi từ lấy dọc mai ở miền tây từ dọc mai bị giáp á ở tây từ lấy ban ế từ dọc mai bị giáp sầm kiếm bị giáp cho min ở miền tiền tây từ nơi hề không từ lấy nông kỳ chạp chấm rứt ở tây từ ban đói thấy được phiếp ứng chạp chùm rất ngày muốn tài văn phí nữa đúng dưỡng trở nên ta rong tục đòi xa cái thưa đang cái trang bán TikTok view cái ta thọt tài văn cái mấy phí nữa nè TikTok cơ cái ta thọt là biết cái thứ thử cái chạp chùm rất nơi của bông rào hay bỏ hò tam TikTok phép tha nơi dọc máy cái chạp quạt đoàn chân mà nước mưa quạt chết mà liên nè nơi tai văn nơi kẻ cái vô chỉ làm ta không ai nâng ạ xoan thì sốc tạm bớt quạt thư đâm bây giờ vô quạt cơ rôn quạt chi cái bà hoa mát phương nơi bình bình phương nơi cái bông sáu hay thư nơi xì biếp tiết hay chi cái bà hoa tâm bật tiếp xình ta thư tiết đòi bê riêng xéo chiếu ban chạy tới quạt xa là phiếp tha quạt phương đâm bây giờ vô bê để ban dù chớn thì tiết còn lụa và là tập hòa quạt online tích bật tê dương mùi tích rụp hiệp chân tám cho bác dương thở chốt bì chứ nám hãy bóng buôn liền điện miền nẹ mau tu xong ta em nụ sử thua tơ mà lại cái chư nơi tài văn chồng tha bơ bì nẹ nâng ấy không thốt nhóm giấy tạm tu giáp ấy và bì nẹ nâng ấy mà đại sư nó tay vắt này đạo dung chừng nực hết đây bơ mà đại sư thương ngôn hai con của tại chỉ con cắt tình yêu mình thử đào châu thử mơ mai sư mẹ đấy rồi mình mới chỉ gặp bao hoa màu bằng sọc kê thưa và hơi đâm bay lụa và lát tập hơi bờ sân chỉ luôn kết thầm mà đại sư mình thử đào châu mà đại tê còn ở đó mà thứ ba cái cha phải ban sẽ dọn mà đại đạo du tới tại cho bà dương tầm pi sinh năm pi của pi cho tại ở đây đây là khăn dương bệnh trong và hai gửi được thì tại dương trong và hai nè nẹt đấy chưa quát tha sọc mai dương ở đằng than nẹt đằng thôi khó nẹt đằng bồng cái ta bồng bạn và cá cá vô chỉ lo tha sọc mai khít nắp pi đằng chắp chấm rứt pi được và cứ lo tới miền pi bấy cả này thì thưa đấy kia miền mà nẹt con mau bị khéo, con mẹ chỉ ngứa chiêm so chiêm còm, con chiêm bao ao lưới, con can cùng nứt kia con bay buồn nè, con từ thon đã, bà họ tam bà con telegram WeChat ấy phải kê tha, kê chạp con bôm chiêm lụa, nơi dọc mày, kê tha chỉ tiếc sẽ co chiêm kê chạp vô con mau, hãy ao nhà lưới mà chui con phong, khỏi máu kê đăng dương chạp cắt tốt phân hay tam ni tới phần tay ở với đại quát tranh xa tới thưa ở kia vô chỉ lom ta dọc máy miền chạm được bộ chìm luôn bà hay miền mà cù đu thầy xây còn bao vì bị tiêu chết khác còn mà cho ông được bôi pet mà lên ở lưới mà tới trong ở kia ở lưới quát thoát và ho quát bạc cao đường thà kia chạp quát vô mò luộc cường khăn ông là dọc máy ទីបំផុតខ្ទេចរូបភាពស្រុកខ្មែរ
Nè đại ở đằng mơ công tơ giọt mai tôi lao việc cái chép bom chiêm việc cái chép. Nè nâng tôi lao tôi vinh và lấy cái chép đã cũng nó giống đồng tơ thay này anh bà ca để hướng thưa anh bà quan. Tại vì tích giọt mai. Ba. Phần tai ở đây đại sầm khăn xong ai bom ôn và chưa bồi đoạt vài chưa cho. Hướng pa nhà xong thì xong. Cứ chia cả ta thông nà đại dương dốc chất tục lại nếu không ca thay là sao bàn đời vật thế dương làm bay ở nẹt tơi tầng vi như dốc tầng thế cho chẳng bong phôn không ai tự lên tầng nẹt ru nơi tin đâu làm bay cắt và thôi nếu bay nhà hàng son thì dốc ní chia cả ta thông hãy ca phía bà cất thì dốc chia qua dương ông phu mi dương về từ địa sai sập chân năm xa sừng kiều vật tê bị chia chôn chở nát còn ta mưa dọc không ai ở thiên tư dương chóp sừng kiếm món ta thay ra xa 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 sang chú mua tha bà tê xa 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 bà tê đại tơ miên cô vót biên ấy hóa sắp chú nam món ta ban dương bàn ai kê bòm plan chân tư bà hay anh nâng à khó anh à bà à TikTok ấy ní mơ miên đăng ta nẹ phiện chớn miên đăng á bà liên nẹ đại mơ quát nâng miên bà má nẹ score rồi không ạ nẹ mơ nơi chân nơi tai văn mơ ấy kết tha sau khi mai nâng mền kê mà đại tới kê lên hiện tại bạc dường không thay toam không kết tha promote dọc dương chờ anh thề được việc ấy thì phát mỗi pi cái mấy bom plan tại dường không phải là vì tai sầm khăn nè phải chia phần đất khmer dương ông phụ binh bom phun ở Australia New Zealand công khai tới lên dọc dương miền sơn để sập tê admin pina chạm bom chiêm tê bà hãy chơi prap từ mình Australia New Zealand phong từ lên tới ở miền bên này chấp đồ của liên tỷ và phụ trưởng ca con ai lư ta mà nưng và phụ chỉ biết say chuẩn chiết chân chuẩn chiết Malaysia Singapore đang lư tam cái gì và sun thì sọc và nhà cái gì TP sự thể được viêm macro sinh kế đại dương đã xa bàn cày bao nhiêu năm và tây dương có phong tài bạch hồ mẹ ta bị dính sạc con luôn, ở lại nơi bị tê khan toàn cho phòng. Rương bị bắt covid vì phơi áo dương ba po sẽ được cảnh bụi hơi được trong dây ly mình sẽ về cha bị đánh bài ra hơi. Tại lấy bao ca với nhà cha rồi bài chân này, phun uống của chân này. Phần tai viên nó ba po bị say bây giờ luôn, đôi bị say tê sẽ cho, bị say là cho nặng rồi, xì. Chân phê bị khai bằng bấy khai bằng bơ. Đã phê đầy rõ thảm bảo chứ dừng bùi bà rõm chừng kia, dừng tam chọp chừng kia, đại vị thiên cam xinh xinh, thưa mấy công oi à lùm. Tại mà đón mong ní đầm ná xê từ kênh bò dương, vì miên bà nhã, nơi đó sẽ ấy. Bà rây bà chủ đuôn nơi bà tốt đó sẽ ấy chút bóng phô vị dương bà rõ, tại ạ tra này cả à lùm, tại mà đón đúc ạ bên. Tình yêu kia, ạ bên tình yêu kia nà bùi à lùm thì. Bà tế ô giả lý bà tế ảm rách lọc từ đi kia lục chẳng chìa bà sẽ bị bạc cho nạ trọt nữa. Tại dương tục bà. Sẽ từ cách dương chạm bì bọn phải bấy cơn. Phải ám biết phổ bối phía ơi. Hay bì bọn phải bốn đi sẽ không thật cơn. Phổ bối chạy phổ bối phía ơi. Tế sẽ cho chạp lãng vinh cho năm tới bàn phải ám dương nạ chìa. Cả hò hà ở lớn cơn. Nhưng bà cơn thêm tiền. Bà. Để mán mà rồi học sức mán chứ. Không đông. Mán này. Khi nông mà ngay, khi nông mà khai, khi nông mà chăm, vẫn cao hơn lớn. Chùm nô, xe, macro xe, tất cả những thời điểm bàn. Ở miền là tệ phò rồi nà, thế là tệ phò rồi nà lùm bạc nà. Nhưng tôi lọc hai chân năm, cao chiêng. Sẽ chú mặc lô mà bọn dạy lăng mà mơn. Đại cho. Tại là tệ phò rồi nà, nhưng cũng không bàn. Nó ô dữ lý có, cái khai chân kia là tệ phò rồi nà nữa anh. Tại ta lấy hiên lăng khuôn tích cư. Tình yêu kia cái đá chắp đam từ lãng cạp hẻ cùng ôi với hũ. Phụ bơ à tùm lây tùm ninh với ca ơn với chia vô rốt. Phẻ khai ca ơn mấy con vân toàn à tùm lây nâng tình ấy bàn. Chẳng khăn ông bùa mối khai đi. Macro sẽ được cách dân sẽ thay được việc bà. Bà à tùm lây hào tùm lây ấy vì lao cho thích tui. Vì ọt biến ấy phải phụ. Hãy chọc tam đang chọc chưa bị chăm luôn chụp tiêu. Chọc thì bốt bánh ai chông. Bà chăm thằng ấy tay mà đón tùm lây sẽ đại ca ơn. Cả lại nào đại ca ơn lương mà phải phía ôi không. Bà mà anh ấy cứ thở đi ca phim đồng bây tạm đàm được. Bà. Sự thê rập hiếp nâng người rõ rập hiếp này sẽ tha bàn rồi. Đại kê prui bà rõm trên kê rõ tha bị báo thầm ấy đặc nôm bán ớt. Cái lô rõ mà trái thầm ấy châu tư cửa xuống bạch mầm ớt miên pina sẽ lắp pina. Bắt mà chả cả.
Cái lưu hôn mà nét lãng tư rốt thả ba cả đá lấy ra cả đá ớt miên bình nà sạp cháu phlom cháu pinh tức pinh đây ớt miên bình nà thư cả bần tay ớt thì dương tình yên thì rán đập hiếp nâng chạm vì thiên ca thư cả miên bình nấy tình yên ban nơi bình nấy khăn ông rốt thả ba thả nạ chết kram chết cứ thư sở hốc đáy kìa nì cứ chìa ca tình yên đại bình chìa bà rốt miên phiếp cọc đáy đu ông phụ mình đang ngay chô tức lại môi xong bè chô tức khăn ông hang môi bờ manager cục khổng nghe thư cao bàn phong cư cho tù giáp phiếu có ớt viên phiếu có cái đáy thôi mồm ta rốt môi tiên mà chân tình yêu bàn nơi câu ca này dân tình yêu bàn nơi câu ca cô này dấu bài cam bà chi xinh xinh nơi ràng rạp hiếp nơi cam bà chi chui đó bà chi bà rốt cam bà chi ô bà thom sạch prạ tất đó bà chi bà rốt đài lùng bạc đài COVID lùng bạc đó là tệ phò rồi nè sự trai biệt tây phu nè cá đê khăn ông cua sa cây cọ cha chơi rìa ôp bờ tom sai prạ nơi bờ to chui co từ đây ăn miên rót tháp bao thay lăng cắt bờ đánh đôi tê bán bờ to chia nửa rót mà đỏ pê đi ăn miên cắt tê hãy thèm chàng dương đã chơi nửa cô nhiều bài và thèm chui từ tiếng nó để ngày muốn lục khu cứu sa và cứu sa thọ mà đá khóc pin mình trai rich cap xin pe để quạt lòng chóp cọp khán có thở thể hiền chẳng ăn miên vẽ khai thế ban thẩm tà ha ru bạc cỏ đôi mặt khai phẩm má nick xem chơi mà pay đờ lại mà pay đờ lại cái nó mặt khai xem ép cứu sa to quạt hiền chóp ban cho tới mình trai cái hai xạ là bong mà chân ám ạ bà môn tăng xúc anh đang bán chết xúc dân dân thao thì làm bấy ca bộ cơ rừng vì sao ọp rô mà chỉ vì sao ạ thì phiếp thông đi dân kết ai quát chất sắp phía rồi này bị vọt một tay cao hơn châu và mang châu mà phây xam sai thơm mơ rồi bà dân bà cao hơn chung quát tiết mà anh cắt bà thôi bà cao hơn chung thay đơn to thật tiết bà bị vọt cam mà có cam cao ni dương tờ lăng, tách đây dương tờ lăng, bị pi rơi tờ pi rơi buồn, cái đó bậc hai. Mình sẽ đi chia dương tâm tờ lăng, không sẽ làm đi. Trong mình thấy này rắn rạ phiệp chi phiệp chi chân dương bậc to thay, ăn miền cát tì, bà phiệp cọ cái đang là thơ bậc to. Thế thì cho nơi bậc to máu chương bị âm liên nhẹ lấy nơi xin hiệp mà nơi chớn. Bà nè khá khi ta tới xin miếp score tăng cô ở tên cô bắt mong phụ môi là ngất kiện ao châu tại sao phải nâng báo Pub Street ông phụ mình nè khá bán tới lên Pub Street về dục về đi trái phải chỉ mình ông lực đại ạ ở bà châu sẽ làm vinh lòng khác mong lần này đúng không hãy ba nhạc tức nông tới tiên bà Pub Street dân châu mình đang xa mang tầng nơi ở rốc của nơi nam phụ hiệp trong tại dương bậc cát cả lại cho mấy bậc thầy thiên nơi từ lễ sáp tại em xem xin đâm bấy giờ chọc cho bụi vì này dương bậc mối khai trong cơ rồi bị khai bậc bấy là hô từ đó mà phải bấy môi mà phải buồn đại khi ông thật đã cố lao thông trên kia nơi không ca đã tẹo mối hay nạc lá chè và áp khi ông ta uốt rồi uốt hôn mà nay uốt rồi uốt đã tẹo mối khi ta tới chụp kia khúc cả lại ta ở miền bình nát tới rồi khi ông tham mơ bị khuôn ai mình mơ bỏ rồi biến dây bây giờ ngay và lời khiêm sông chìm hiếp chút ông phụ bí bóng bồn nơi khốn ông phụng bấy khai nè nơi khốn ông phụng bấy khai cùng rung viên dốc đã CDC ban tờ tù hà prú miên mở rơi chất sập bi cùng rung tiền khốn ông phụ tế tiền cài phụ tế đại tổng hôn viên dốc chất buôn quan liên đô la bà hai phía này cùng rung đi bị chọc đại bê thư complete tới cứ ai bà cát cả lãnh ca nghe bà muốn đọc mơn cả lãnh chung vì chị bà rõt khoa nên nó khăn ông bà vầy hai bà mang ngay tiết sẽ thì khăn sẽ ai đám sân chân thố thử tờ lọc tới vinh tờ chuốc cho môi cơ nạ bà rõ phú vì nó dùng màu bị chân chương mà rồi hai dập cơm hôn cơ đông nút miền cơm hôn môi đại phần lật con lán đại cơ rộng đã chương mà quan liên nơi sọc mai dư đọc bài thư hai cơm hôn đại phần lật nơi khăn ông bà tê xếp không bằng mấy cái này kỳ tốt chất nơi sẽ tên phim là hốt đó bằng nghị tôn khá bằng nghị tí bây giờ liên khá bằng bây giờ liên đặt bằng nghị tôn thay tiết nơi trong sống bảo kê mình tốt chất kê mình bằng nghị tê hay ta bằng nghị tôn hay bằng cách ca nghiêng bằng cách chùm đấu chung bằng chìa phá rõ
ហើយស្អីកាន់ស្អីខ្ញុំជួបជាមួយវិស័យឯកជននៅអូស្ត្រាលីចាក់មួយតែទៀត ដោយខាងស្អែកយើងជួបជាមួយនឹងវិស័យឯកជនតាមវេទិកាធុរកិច្ចអូស្ត្រាលីកម្ពុជាដែលទាំងក្រុមហ៊ុនខ្មែរយើងនិងអូស្ត្រាលីចែកខ្ទង់២០០ក្រុមហ៊ុនដែលចូលមកដើម្បីយើងតាក់បួយខ្ញុំតាក់មួយលើនេះហើយប៉ុន្តែពីនឹងគឺខាងវិស័យឯកជនយើងមកដើម្បីធ្វើជាមួយគ្នាបាទដើម្បីយើងទីទៅអ្នកខ្លះគេថាកម្ពុជាគឺទីតែវិនិយោគពីប្រទេសចិន ឬមួយប្រទេសតាមួយខ្ញុំថាអត់ទេខ្ញុំដើរតាក់មួយក្រុមកន្លែងពីណាទៅក៏ខ្ញុំស្វាគមន៍ដែរខ្ញុំមិនថាខ្ញុំជួប100គេទៅទាំង100ទេបើជួប100ទៅតែមួយទៅតែពីរក៏ជាជោគជ័យដែរថ្ងៃក្រោយជួបថែមទៀតទីទៅថែមទៀតនេះគឺជាកិច្ចការប្រចាំហើយបានខ្ញុំតាក់មួយទៅដើម្បីទៅដល់ទៅទៅវិនិយោគមួយក្រុមហ៊ុនរបស់ខ្ញុំអត់មានទេខ្ញុំអត់ចេះក្រុមហ៊ុនទេ ទុកតែឲ្យគាត់ធ្វើការជាមួយវិស័យឯកជនទៅធ្វើទៅធ្វើឲ្យទៅដល់ឲ្យតែបង្កើតការវិនិយោគនៅស្រុកខ្មែរឬមួយក៏នាំចេញនាំទូអូស្ត្រាលីផលិតផលយើងពីខ្មែរទៅអូស្ត្រាលីពីអូស្ត្រាលីទៅខ្មែរក៏បានឲ្យទៅភ្ជាប់វាសំខាន់បានផលទៅដល់ប្រជាពលរដ្ឋយើងនេះគឺជាគោលដៅធំដែលយើងត្រូវតែធ្វើហើយជាអ្វីដែលប្រជាពលរដ្ឋចង់បានបាទគឺកំណើននៃការងារកំណើននៃជីវភាពរស់នៅរបស់គាត់ហើយដែលយើងត្រូវរួមគ្នាដោះហើយជាកាតព
hãy đi cứ chỉ cái cao sầm khăn hay lớn một dạng đây cả khi mau Melbourne đứng muốn xuống làng ta làng mũi đó nà cái tàu đây lời tới nà Australia tam xương không ai bạn phải đi Australia nơi thế quạt che hay quạt sai một quạt che quạt sai vậy à thì sản xuất chân dương cái này anh ấy bên tay cái nắp quạt phu quạt bàn này cho bà chân sau bên trên đặt đầm bấy chuột chụp vui vì sai anh ấy chôn phật bấy chuột chụp vui đường khang sala riêng là IDP đó cứ sala đại quạt bắt đầu đào chơi bên ACE khang English khang ấy nó sau dương chơi mau tam đừng bà hãy cố gắng tạo quát chui và thêm tiết đầm bay bạc cân chạy chia tầm nhạc tầm đồng ôi nị sất bao dương ngay đến biên nị sất bao dương châu tràn bỏ lại đi nị chọa và tục với tiết đại xa cả lại ở chọa phân ban mà tràn đầm bay thuần thiên mà nụ bao dương hay tẹn môi hướng ô hướng cả bà hoa hướng ảnh xem xanh tiết hay cầm biên chuốc cho mỗi nâng như rộng trên New Zealand phong đáy phê để cam vị thi bài nơi đi chỉ chạy khi nha mà chụp hiền đại xa chỉ ít yên luôn đại chẳng dương chụp khi nha bà nát ấy thế đọc bê khi ông làng càng tuôn tí thì bạn đang thả thân hạ đang nói một tí mùi mùi càng một tí chết thử ca ọt bài ọt bà nhà phê khá cho chê khi nha có chênh càng như thế bạch chạm tòa và chung tôn mục nha đi chê khi nha chân cao mà cầm rô phi cầm rô cứ chê khi nha pháp ai cái phép phương đi bà chân cứ ca tẹt tiếng ca phép tập đẹp đông này xâm khăn bà lời dương miên công số nơi New Zealand và tốt hay nói Australia đi, nhưng to và cho tôi thực tiễn. Chẳng cố đau sầm khăn, nó không cả thua cả nghĩa, cả bà đó bà đà, em xếp xếp rồi bỏ dưỡng. À lâu, anh ấy chưa ở với đây bà bùi khai bán cả miền, với đây thua ai bà chưa bà rõ dưỡng miền, phép cọc đau, cứ nơi rõ đạp phép ạch chọc, mình xem, ạ rõ tầng ơ đi, bà rõ tầng ơ bà. Bà rõ tầng ơ, ông bố mình, bà hãy chọc bán thật tiết đi, bố mình chưa ra. Bà chả làm nít, sợ làng thay ạ. Đó sẽ là tham chí chôn cột bốc thua sở là trong cái lãnh khá là mở rôi chất sắp biệt rôi này phải cả bà dương rung càng như em xem tiết ở đằng xong tính tiết từng chơi này ở lâu dương chóng đằng thả tớ rõ tha bị báo thua ấy côn hiệu bài dạng ná nằm bây bây chìa bà rõt rõ tha bị báo nát tìm bà đi cứ đã chênh nơi côn hiệu bài chỉ dốt tờ sát bánh chỉ cao nụm nạng cao tìm bùi đại đại tư đau thùng thì mũi cầm nán sẽ được kịch thì pi và cao ca nhì ở bàn chơi đó thì bay sao mà thoa không ca bay chạy phiền liệp bàn này tập phơi lại bán mình men của mô phát âm được cầm nán mũi thế cứ chạy ở đó phải chịu bồi rót cướp cái này được ở chịu sẽ run ca nhì run phơi bây giờ ở đó mua là than tại mà đòn chun phải chịu bồi rót bao nhiêu thì bốn và sẽ tập phiếp ở sự tha ban rót thực ca nghĩa ở căn đặc biệt về sự tập hiệp nâng cao bậc ra vị trí chốn nâng cao tự tu khó trở nâng tìm pram cười bên chơi được hiểu và
thôi ai cái chọn cái điệt thêm cả thì thôi ai cái chọn cái trường cá ban thầm tai bàn dây thầm tai mà lưu bru bàn tai thưa bật chén thưa bật cài thưa tới bị chui bạc lấy bạc cá là sao dương chết ta thì gì chẳng cả đã trên côn vô bài đi cho bà luôn được cả sạch hãy ăn tiếp phim còn lưu để dương bắt đầu thì môi mà lưu pram ăn tiếp phim thì pi phơi thì bay tức thì buồn phơi thì pram phải chạy vị trí chẳng à pi từ bốn trong lưu cái pi từ bốn cho mà lưu cứ bắt đầu từ lưu sau cái phim nâng sơ mạng tập phim nâng ở cả chẳng tìm mùi miền sọc của phim tìm phim miền chùm này đang miền chùm đi còn ai miền ở cả tổ hộ cả kia bán hay sọc của phim bỏng vụt bà ở lâu phía nào kia chun po ơi kia ấy xong tố hợp phía chá chá con giấy ở đây xí ở viên phía nào chọn và lấy ra ở chọn đây nơi cái tên ngư mình rui tế tới cả sọc của phim cái chọn này này thế thà ôi dù bố từ tia tới ngày cõi mình bạch hot phần tài lớn cái bọ tại nơi hướng để cái tia ngư mình rui chân sọc của phim bị chia chân tổng hành nè bà hãy dùng bọc thuê tăng bị đau bao chưa ra đà đạt hỏi cứu rồi mình đốt sọc của phim ấy là tích khi dây được bật tay thì chỉ kiếm vậy tí bí phần cứ hệ thay ra chân áo dùng bọn phần tức phần cốt phần cả lời phần tức đi dương cao bị khai đọc bí khi ông tự bốc khu đồng bấy chùm bốn ca thư có bốn phái khai bởi xe đúc bao dương lời phái dương về nơi tui bê chân cặp bao lại chô mà dương nâng thật xa tùm lính nơi khang khẽ rồi chô bán thầm bệnh đọc bí hỏi bài sắp bí hỏi thật vô cặp bao thật sang chân vị thay đòi vị thay kia mình sơ chô dương kia tư sinh cặp bố thay ấy bạch vị thảo chân dương tự bốc phơ ở đấng chân là phê để phương hai đầm nạ cao thì bùi đi cặp báo chiếm bát sắp bị ôi nơi tầm đánh ai chỗ bàn đòi dương phương đầm nạ cao thì bây cứ cặp báo mà rơi bị rơi chỗ bàn được lại dương chân cứ dừng lên bên bà nhà chân cả lại dương cứ chưa cả lại đây và cút về trên tầm bục chân cả đơn chung can đập tháo can đập cút về trên xây được cách cặp bục phải được can tài được chụp lại rồi khai bộ mũi ngay bộ mũi này chúng tôi dùng phốt mũi tiết cứ cặp bục phải tất trở được khai cặp phốt và chân dương phương và to hay phải tất trở nơi không tức sáp của dương ớt khai tức chẳng khai tức sáp cho lòng cái dương chắp ra và định bứ cô dù bài ở lâu của phung ta ơi cái nạ cam cao anh ra cả xuống cái ca cục con sạch phụt ta lê dương mà chẳng đốn chắp ra sạch dương thở chắp ra sạch chẳng đã cô dù bài đầm bây sạch đầm bây dương báo khlâu bà đầm báo khlâu đi về trò hay cùng luôn thông môi để dương phía diêm hay dương khâm than không chắp chắp khám bốc chẳng ái cứ to bị tức sáp từ tức bày bà chích bệ môi hay bệ chích hôn non đại chú to pi sầm mất nơi gặp bớt vô mà đó từ lê bà sạ bò dương nơi không thực đam bấy đắc chun bị chia bờ rót ngay khỏi đắc chun vì cái che bị ấy máu tam gặp bao ai tránh tới sầm mất ba chân ngay khỏi ai cắt bớt thôi thôi đắc chun hay tam phơi tức nữa nghe đại hồn là tam mọt tức ngay khỏi tới chiều tầm bao lâu xa cam chớ nè à lấy cái đại ổng chạy đã ấy nơi cái lấy đại chất phơi thọ số đằng chùn rồi mới phơi đầy thì tiếp bị phế chiết nâng ban bài chỉ tam và đòi nâng chưa cái lấy đấy cái ai thưa đồng ban đồ xa cam và chỉ cho nơi cái lấy nông đồng bên cai nghe thưa chúng đâu cả được đi chiều vậy để dựng chẳng ba hai bờ sân việc cắt và thôi cái lấy đằng chùn nơi không và tây dương của đằng chùn ta làm tất thao kiên kỳ nơi tu tiêm phục lục này cặp ba hoa thì thông bên na cái đôi bàn tay cái sấp bị ở chiêng đằng chùn tam cặp ba nó lấy đi buộc cặp báo đất ban trơn hai thao còn đập bê dù chiên cặp báo chẳng bao giờ chua bà đi ban khi ông kịch thở ni phải tức là dương từ từ tầm bấy tầng ham xây từ cách bao dương tầm bấy cắt bà toi ca đơn chú thay đơn chú này chung rối xây từ cách ao bồng đi tam ta sai chiêm đừng tầm bấy ao pina ao nhẹ ta kẹo ao nhẹ khét cả đà ao nhẹ khét cái che ai cái bông chạm cái bông chăn là nơi tam phải đòi nên can tâm miên là cả phơi đồng bàn đồ xa cam rồi mới chọp từ đẹp từ đồng bàn chẳng mệt bàn mà khi ông thế mà khi ông ai chi cặp pha mơ lên bây giờ trai ai thế khi ông chú ý đây cái nông ca tụng đi thư đang ai đóng sơn chặt thôi hay là đang góp chuyện luôn xong đây để chú lúc có số bài ấy cao bị cái
khi ông tư của bông chám chị hà gần nốt nâng mà ngay cái lăng hà gần nốt dương tục tục bị chân ám bài chiếc đi hà chi mình rủ cái bánh phá lông tam nâng thế viên tầm bọn khá lạc vay cái đi tôi vay cái đi à lâu phá lâu hai về dương vì phân ông bánh tư của bông sao thì chết dương phương mặc sai tiết phân ông bánh tư của vật hà dương riêng chôm phương tiết phân ông bánh tư phôi phái tam xe miệp hà dương của bông ngày môn tư tẹt môi cơm hôn bà răng ai coi máu cầm hôn na tiết này, bật tiếng na màn tiết này, cọt chọn phơi, thay tiết, từ bồi bay tam phần chia lệch sva cung hay về chụp chụp Australia và sau khi chắp ram thứ hai thứ to thứ tiết, ở bàn can được chơn, và ở hai vây can được chơn xuống đằng chun, xuống thứ từ nào về đấy ông phụ bị bỏ phôi rồi đấy, và ba là vừa lớn, và bộ phận đăng chun can để top show khiom ní nhiều rúm khiom bị kinh tế hiện nơi kiểu pi đại khám cao sấp chiên khiom tranh tư can đông ở đập hiểm đập bụi xí đam tại hiện nay brick bun cái pi đại khiom trong sự tập đại khiom tập xá cho mùi mật phèm mau bị sinh của phố bị thầy dương tập xá mát mùi thông nơi ở brick nơi New York dương tư khuyên từ bốn thôn sờ bay nhầm xuống mật pẹt nhầm tao ok sọc quạt miền đài về nâng dương cha bà ron ơi sọc dương sừng kiếm dương đau khỏi kia sừng không ta tít tít dương miền là lớn là sọc mai miền rồi hay chỉ cà phớt hải mạt mò lại nâng tp cứ hai về nhầm tới đòn rồi cái chi hai về cái biên thôn rốt ấy chân campuchia càng đông dương miền ta phơi chiên bầm bàn thì hai cây chiên nâng phiên chùa chùa bàn toàn top shop không bà phiên chùa chùa bá đã bê trong tranh nâng toàn thứ hai thì nơi nhà rốt tục đó thì được ông phụ minh bên trăm bát chỉ miếng ấy tức này nè ấy chỉ vẫn nhà rốt tục đó đấy mà nè cho lo tu nâng giờ lại dậy mà nè ắt phóng xa rồi phiếp sna ha thì đào bê cái thứ phiên niêng lên cho lo tục đó bàn sai cái đòi cảm môn chim phép tha dương miên spiên mùi gà la cao chim chanh màu spiên chú bàm bớ spiên phép ni vũng hai spiên trôi chú bá mà cả nạt đòi xa cái đạm mình lạch à lời dương miên spiên bốc tam phí phép phần ơi lao máu trong phòng bán à lời tí tiết phơ và thay tiết ngày bốn nhóm tư dùm phốt spiên vui tới chạy nghề cổm từ phí phép spiên chú bàm bớ lao phí xe chứ biên chỗ chỗ bá bị xe chứ biên phải phân âu spiên đây đó hay spiên con ở đây thì tiết dân thức spiên mùi chạp bị xa chạc lăng tờ rạch sát hay kê cái bông sắc xa áp lâu khổm tức spiên áp lâu khổm tức ở lâu dân thức lưu tức ôi thì tiết phương áp khổm tức mùi tiết cầm ôi chạy kì vì thử to chọp chân hay thì tiết ông phụ mình nè nơi của phong chân năng miền đấy nè của phong chân năng anh nè của phong thông à miền đấy này cày bật tơ lên gió à lâu trong chân long pi của phong chân năng tơ của phong thông bật tơ ple cuốc miền tại ple pi thì cho một đao ple một đao spin phin phải cái đám nơi của phong chám rồi mũi lang hô tới xem việc à lời cầm rung dương cầm bông tè cho cha thuê play hai sập xếp cho pi cầm bông chám máu cho pi cầm bông chân năng máu cầm bông thống cho cho mũi spin đại vây trên kế bay cả lỗ này bởi vì thuê đang hai cứ nẹt cầm bông chân năng cầm bông thống lên thở ca này tiệt hời hai bên nâng cái score nẹt cái score phân ông con rây nhận tích của lời tới to thì chi giờ lang pi bày to bọn nơi lơ cái bông lên những bông con dây nơi lơ nè chẳng biết là thơ spiên đang hỏi pleu khá sập xe đang hỏi à lời toán thơ ban hút vô phóng kê bà cao đồng bón xe từ cách bị xe thơ phê bà hút bụng non nông bà cao ca nghe hoặc qua nọ mơn cả lại hồi ta hơi chẳng tích tiết dương chụp rinh thơ ở đơn ban pleu thơ nông pleu hai về bò dương cứ dương nâng chui chả nà từ đó bị chịu bộ đoạn nâng hơi cứ ca ri chụm lan đòi xa mà thua cứ bà cao
ការរីចម្រើនសេដ្ឋកិច្ចជាតិគឺយកចាក់ទៅចូលកប៉ៅប្រជាពលរដ្ឋនៅមូលដ្ឋានបកើតការងារឲ្យគាត់នៅមូលដ្ឋាននឹងហើយដែលយើងត្រូវធ្វើបាទកូនយើងបាយបងខ្លួនទៅផ្លូវឥឡូវយើងកំពុងរៀបចំពង្រឹងពីជើងមកពីជើងពីព្រំពេញទៅប៉ោយប៉ែតដើម្បីបន្តជួយដឹកទំនិញយើងអត់ទាន់ធ្វើហាយស្ពីតទេទុកសិនចុះធ្វើអាដឹកទំនិញសិន ហើយខ្ញុំប្រាប់រដ្ឋមន្ត្រីក្រសួងហើយសាធារណការថ្មីនេះបន្តិចតិចរីកាឲ្យខ្ញុំអតេភ្លើងជុលកបីអតេភ្លើងជុលគូឥឡូវបានដាក់គូការឲ្យឯកឧត្តមកម្មវិទ្យាអូនពុននិរតដឹកនាំប្រជុំដើម្បីយើងធ្វើប្រព័ន្ធសវត្ថិភាពជាពិសេសនៅអាកន្លែងតំបន់ឆ្លងកាត់ហ្នឹងកុំឲ្យតិចតិចអតេភ្លើងចេះទៅជុលឡានបើជុលឡានត្រុកឡានអីហ្នឹងគឺយើងធ្វើទៅ បាទប៉ុន្តែយើងនឹងធ្វើយ៉ាងណាដើម្បីឲ្យយើងនឹងពង្រីកផ្លូវដែកមួយចំនួនទៀតបន្តខ្សែដើម្បីជួយដឹកជញ្ជូនដែរបាទហើយផ្លូវអាកាសអង្គពូមេងឥឡូវយើងមានគម្រោងធ្វើពលានហោះប្រហែលតែពលានហោះដែលមានស្រាប់ទីមួយយើងទៅបើកថ្មីនៅសៀមរាបអង្គពូមេងទៅមើលឬមួយឡើង YouTube មើលអត់ចាញ់ពលានហោះនៅមែលប៊នទេបាទមកប្រវត្តិសាស្ត្រយើងពលានហោះ ទី 1 ដែលធំជាងគេនៅទឹកដីអង្គរបស់យើងគឺនៅសៀមរាបបាទធំប៉ុន្តែមិនយល់មិនឆាប់ពលានយន្តហោះនេះលែងទៅជាពលានយន្តហោះដែលធំជាងគេនៅកម្ពុជាហើយឆ្នាំ 2025 យើងនឹងបើកពលានយន្តហោះមួយទៀតដែលកាន់តែធំជាងនឹងទៀតនៅភ្នំពេញរាជធានីភ្នំពេញតែម្ដងចាំអំពូមេងបើចង់ស្គាល់ពលតង់ទៅលេងឲ្យហើយទៅពលទីទៀតទៅពេលបើកឲ្យចុះនៅនោះហើយ ពលនៅធំបាទនៅខេត្តកដាលហើយយើងកំពុងតែសិក្សាភ្នំពេញគ្មានគម្រោងលើកតាទេនៅប្រទេសខ្លះគេលើកទីក្រុងនៅម៉ាឡេស៊ីលើកទីក្រុងពី KL ក្រុងរដ្ឋបាលទៅអាស្អីនេះបន្តប្រជាឆាយាខ្ញុំទៅថ្ងៃបុណ្យបើនៅឥណ្ឌូនេស៊ីក៏មកលើកពីកោះចាវ៉ាកោះជវ៉ានឹងទៅកោះបូនីយូដោយសារកន្លែងនឹងវាសុតវាអីផងបាទឥឡូវទឹកលិចច្រើនដោយសារសុតដូចប្រមាណម៉ែត្រ4ម៉ែត្រក្នុង 20 ឆ្នាំទៅបាទដោយសារប្រជាពលរដ្ឋនៅនោះជាង10លាននាក់ហើយប្រើទឹកក្រំដីកន្លងទៅវាមានអាទឹកក្រំដីនឹងដែលវាទុបដល់ពេលវាចាប់ដើមសុតអញ្ចឹងគាត់ក្រុងដើរតែកម្ពុជាខ្ញុំ យើងគ្មានគ្រោងលើកទីក្រុងរាជធានីយើងតាទេព្រោះយើងលើកច្រើនដងហើយពីអង្គរមកដងមកឲ្យផងឥឡូវរត់មកដល់កន្លែងនេះចាក់ទមុខគឺជាកន្លែងដែលនៅយូរបាទកន្លែងដែលយើងត្រូវតែរដ្ឋាភិបាលកន្លែងនេះទលេចាក់ទមុខហើយកន្លែងហ្នឹងដែលអំទូកប្រចាំឆ្នាំបានព្រោះទលេសាគឺជាទលេតែមួយគត់នៅក្នុងពិភពលោកដែលលំហូរទឹកដូរទឹះ ខែភាសាវាហូរទៅជើងខែប្រាំងវាហូរចុះក្រោមពេលហ្នឹងគេចាប់ដើមអំទូបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវអភិវឌ្ឍនេះពេលជាមួយគ្នាយើងមិនអាចហាមឃាត់មិនឲ្យប្រជាជននៅភ្នំពេញមានកូនថែមទៀតទេប្រជា ហើយដល់5-10ឆ្នាំទៀតប្រហែលឡើងច្រើនជាងនឹងទៀតស៊ីសងទៅលើអ្នកភ្នំពេញកើតច្រើនមិនច្រើនប៉ុន្តែអ្នកភ្នំពេញឥឡូវលែងចង់សើយកកូនដែរហើយណាបាទអត្រាកំណើតទូទាំងប្រទេសយើងដូចមួយកន្លះឥឡូវពីណាថាពីណាកើតកូនមួយកន្លះមិនទេអត់ទេគេចូលចំនួនប្រជាពលរដ្ឋឆ្នាំថ្មីដកឆ្នាំចាស់ចែកទៅគេឃើញមួយកន្លះភាគរយ តែយើងនៅតែចាស់តើលើកទឹកចិត្តឲ្យមានកូនច្រើនយាយចឹងចេះងារប្រពន្ធខ្ញុំយើងបីដូចតែចាឥឡូវវាមានចំណុចវិជ្ជមានមួយត្រង់ថាកូនពៅខ្ញុំឯកភាពយកប្អូនហើយចឹងប្រពន្ធខ្ញុំគួរតែនេះថ្ងៃមុនគេដាច់ខាតមកគេត្រូវការជាកូនពៅដល់ឥឡូវគេថាអូខេ ពលគៀបបើមិនស្ដាប់ប្តីគួរស្ដាប់កូនទៅបកើន
dương vì chân nam chất sắp đó nên khát trở nó rồi ra sự kiếm phong cặp sẵn lạp phong nhưng thật đa tư nửa ti công đặt phèn cao với bóng phôn được tự chất bóng phôn dương ọt ở đây khi con sẽ bái chết phải chị ai ô phần này sẽ đòi với những con dạy hò đi mong tập ban con phó muối nâng cột đá bon gốc cây bon pê cát bon đó nẹt bán tập ban nẹt chuối bon vinh ba miền một vực nước cột tập ông chi ông chôm tập chuối bon thật xong ban con thì bay đó đó bon tớ mà chân am chiêng ở toàn bán đó tập ban nẹt chuối bon bàn và hai chi ông chi ông chôm mới chờ lòng nẹt nước vai chỉ lươn chiêng tại dương mình ai ham bị chia chun tp dương mình ai ham bị chia chun mình ở tỉnh lan tỉnh bắc tàu thì lan nơi phnom penh lấy tôi chiên sam sập bờ lan đã hỏi một tàu chiên pi liên cường nơi phnom penh ông phu minh cái lái ca lấy ọt biên cái lái cho lan kia mình tới thì hiếp đập tóc mà rồi nè lan giang hỏi na sam sai sập hà sập lan đã hỏi nè phnom penh hai mẹ tập phnom penh nơi khác có đôi cái này chân chùm đuôn can tài trả chương dân trâu đo sài trở ra cho bà à lỡ dân đăng hay à chùm này xe xe từ lưu ca trở ra cho mình copy nó ôn xử lý thôi miễn ôn xử lý cái mưa miễn ta con bà ra mới thế tớ na phẹm như tí rồi tè mong xe xe cổ xong này tè vẫn đang mơ bớn bê khá rốt mong đôi thích thế còn ta chùm hê đốt sang trao nó ổ con liền bà chúng mình làm khá là ơi ta chọn bèng chốt về lượt lượt về một dạng đấy chúng khai ta lượt về ở chế huynh và rừng nhóm tổ lộp rừng làn mà đông đấy ta bê rừng làn cả đáp lâu nâng cầm lãng đang mau bên nà bờ rừng to mà đá rừng nè ai rừng tới khốn bởi vì lượt nữa cả đáp lâu rừng cả hiện nơi mà rích làn à hông đá thương cả nước ai đông niên phát tới lĩnh bị nhạc quạt quạt rõ lê ca đi ca phong làn nâng mình đai khô cho đào pê chi tới cái line stop chơi pi nè con pu môi rồi anh ta lươn thoát mà đang bên tai hướng năng về hướng pollution hướng apple bên tai tầm khan hướng chả tròn chân bàn dương tự kịch cũ lời dương tẹt tông vì riêng ca phứ tẹt lươn sả phần pleasure dương tối giờ ở đôi nơi melbourne pleasure thông còn ai thưa tẹt lươn rốt cả đạp nào bạn và kia gì dương miền thưa còn đây bạn tay dân thưa phương, thưa tay phương à xeo xeo nơi trung bình. À lời gặp phương ai sắc xa phì bình yên hoa xìm hiếp từ krong xìm hiếp hay phì bình yên hoa thamay phương bình từ krong bao dương. Hãy ngay có dân thưa phương của bạn với anh bạn. Bà, dân tự vị thí đó phụ khí ông dễ thân. Rồi thà vì bà không miên côn dấu bài lưu krong từ đá thì. Trời từ tu lên tình ní phụng rí, à lời nơi cao từ lê dân chạp đàm rí đá. Bà rí thamay chạp đàm lại. Tốt bông rí trình ní chá. Khang chướng chấp đạo mà lấy phnom penh đi ba ao ta áp vật cắt chỗ phnom penh chẳng khai cái đá lấy che tập thấy căn rồi tới rồi tới cái lấy nâng thloap tại khai chỉ sọc rồi bỏ khai cái đá là lấy mà đó chứ phnom penh phải phân lấy thloap chứ rồi bỏ cái là còn mà lấy mà phân tay tầm khăn chừng chẳng ca áp vật hay thay ra chừng nào tầm quan dương đừng phơi thay tiếp chẳng ông phu minh sắp xong thì phía biên sẽ thay đổi phía biên dương năng bọn to và cao nơi sẽ mất tập hóa chiếc và bọn sạc và to tiết để lưu tất đánh cố bỏ chứ sẽ mất tập hóa chiếc và bọn sạc và nơi ta sẽ mất tập hóa đại mất tập hóa miên hay dương và cao nơi về miên làm bây phá và giói bị chiếc bỏ rõ dương nít cứ chiếc vậy đại chỉ cao đánh nhà chất bỏ chứ bà chạy tôn tôi đừng cả đại trên nơi cô để dụng bài của buổi chủng nội đại đi ra tha vì bà bạn đại trên đi chùm sông chùm hiếp chun ông phu vinh bằng ổn thích cô dụng bài bàn chạy cao để dựng đã dựng miên cớp đừng đọc cớp bị say thằng ồ mẹn phơi tay vào môi bị say đi thì vào môi chủng nội đi thì phần tay khăn ông nụ dựng miên át tiếp hiếp pram vào môi vì thiên cực lực pram đại bậc cao nếu đồng bọn cái thà ATP priority bỏ dữ
chui đòi vị trí phù rõ bố cho mỗi nâng ca cắt và thói phiếp bà nhà hàm chạy đồn cao vì nó như tổ xác bà nhà cao đặc cổ phai vì sai ọp rôm cả dạy cam ổ xa cam bên linh chì cam tê giờ cho cử miên cử xô bôi bôi miên phai đặc cắt vừa bỏ kia chả tại khi ông này dây ông tí con dù bài á tì phiếp bố bà ơn dây như tổ xác bà nhà cao bà đôi chì biếp lục ông phô bê chân cứ tha vì cầm mẹ nè hay bà khi ông này dây vì bà chạy cái tê khlang phê hỏi tôi bây giờ khép cả đói có cho vài pram bà bôi máu à lời khi ông này dây tay ở với đấy á tì phiếp cần lưu sầm khăn thì bôi á tì phiếp tì bà bôi á tì phiếp nhiều bài áp phiếp bà bôi để dừng đại thì mỗi cái cáp đó cá thay tôm sau cái phiếp chú phúc từ đó cầm bị thi cơ bình đọc sau cái phiếp tí pi cứ ca bà đó phải đá chùm đi chia chỉ vẹn chút đó chùm chút chia chút anh ấy đã khi ông tham mà nút chứ anh thì phép tí bối mà nút cứ dây bị sao có phép nâng ọp rùm xa mà tí phép nằm bây phá đó là các con họ cả nghe dương bà cao dương thê tha ra chân áo phân hồn bình dục ấy máu cứ to ta phải chia vô rõ dương miên pi đơn miên sao có phép hay miên xa mà tí phép chùm đá đăng tựm ai chạp vô bàn bởi mình chẳng thế to ta đặt kê vô mau thư cá nghe dương thở thư chẳng nữa con ông ca thay toàn sau cuộc phiếm đi vì sai sau khi bị báo đã tranh con dấu bái áp vì bắt ra nên con ông bị sai đi hay con ông đúc con dấu bái đã dương đã tranh sự mẹ vì đó tháp bị báo tìm mối cứ cá bùng ri nơi cá thay toàn sau cuộc phiếm chúa từ rốt cam vị thi cơ động đáp sau cuộc phiếm chia sẻ có bản đấy tha vì chia phù loạn dương dương trong tranh ski mùi trên chiếc cổng rộng mối đại bệnh chiếc bộ rõ ách miên ca quam pia là biếp đôi chia dân hai tha Social Security Program chứ thầm em ơi bệnh chiếc bộ rõ nào đêm đang hai bệnh bởi cái Social Security Medicare, Medicaid nào bệnh nào đi đại biên cảm thấy Social Security đây bà này tha xoắn đề sốc xong cùng thầm em sốc khá bị bà ca đã trên cô nữ bài đi dân triêm thả vì ca các bài mở rõi liên khả nông của chị đám đồng bày chúi hay khi nông cô đau bao giờ cứ thật thương mấy khổ tuần đó bị chia chôn bổng buôn liên nhạc ở miền Social Security đi hay Social Security phải từ lứa rút bổng buôn pi rút bổng buôn mùi cứ rót chênh mà rối phía rồi xong mẹ bị chia vô rót đai kê kê lòng ba bổng phót à lâu dường miền riêng chóng chìa mùi là thị xa mà thôi là hai thằng ban kê kê sọc khá bị bá ơi bạn phát đo từ đó sai sẽ bổng bốn mơn cổ xa hay bị chia chôn ban mà liên bổng bấy sai nè hay đại ban từ tù phò vì nịch tự khổng tư tèo bà tư bỏ dưới hãy nịch mẹ bị chia phá rõ đại kê kê lòng ba bổng phát có ớt bóng thả vị ca phiện tiền tì mùi tiên cứ tám rồi dạ bê lá xoan từ sọc xâm cùng đáng cứ bóng phiện tiền bóng phiện tiền bà nây tha ôi đôi nơi dương nây thân thư ca nó cơm hôn dương miến an sở rộng từ mùi Social Security chẳng phải chia phù rốt nơi này phải chia phù rốt bỏng khá chỉ phía rối cơm hôn bỏng khá thở về là dương miền cả nơi cam phải chia dương ở lâu một trái rìa chá cứ rốt thả bị bá chanh chun tập ốc xin mẹp cam có cam ca ni cam muốn chấp đám lái cứ cam có cam ca ni bỏng một nấy cơm hôn bỏng một nấy rồi bỏng một nấy ở lâu cam có cam ca ni ở bỏng thế cơm hôn bỏng một nấy bỏ xó xó bỏng chui một nấy tiệt bà anh em chung còn bà còn tay cái này đi ban từ nhà thứ ca cho bọn nhà ở thứ ca giờ mày bà quạt bà tàu con này lụa chạy ăn có lụa tầng bầu có admin cầm môn pina chạy nhỏ con ở đằng hai ban chia dương tranh rung của môn thay môi tiền cứ bong phiện tiền còn bong tay mùi mơn của mùi quan tam rồi riêng mà đừng buôn được la cốt mặc hai còn tập tuôn xe va sau cặp phiệt đi ăn sờ rong nó ôi lấy buôn được la tinh bán đấy sờ mép basic bao nhiêu chẳng mà đâu ngay mà pay của buôn công phe kiểu một rob không phụ dưỡng tranh cô này dấu bái đã tranh ngay đọc buôn với chị ca cho năm pi pon mà pay bảy về để nói thả bảo thưa mấy hai khi nông được dẹp pay luôn mà đó trong khe một ngày mà phải muốn công phẹt chẳng không bay khai đi tìm mùi nhẹ đại bó xó xó
bỏ xó xó kết tăng bị môn máu hay phải thay không bay khai đi mà lo lắng đi miên sử mái chức chia một trái đi chứ ca tay tại dù trực chốn sai sập của môi mơn nhẹ chiêng chất sai sập của môi mơn nhẹ chiêng rồi ta hỏi đã chia sử mái chức cảm ơn con yếu chết miên mà liên pram sai nhẹ chẳng bố tớ tông pi liên nhẹ ta hỏi đại miên cảm vị thị bỏ xó xó bạc đòi lại nơi khăn ông giáp bê bị khai là mùi từ đó khai bì đi tam là giá cá băng phiêu tiên buôn là lá không mà khai cá cho số mua đòi số mã chất bọc cô xoay này vô bàn này than nẹt lụa chè ăn nẹt rút một tô đúc nẹt rút là pass up cọt tinh ăn rồi luôn cọt miên đập bay mơn pi pon nẹt rồi ta hỏi hỏi nơi khăn nẹt nơi khăn ông mình túc bàn này than nẹt bò xò xò nè đại miên bò xò xò cầm hôn thơ ao đứng bàn này thay ao đặt quạt thế côn quạt tứ ở miền khơi về thằng bằng lôi dân dương và cá skim thay mấy ní đầm bay ao quạt ai tin nhà ăn giờ răng nâng thêm buôn đờ la mà khé ao côn quạt và ao ở đây quạt lại khác cái hai côn bự xong đấy để chưa lập số ông xây mà nè côn của man côn phải em cho côn cho bò ở dụ man học chuyện còn chọn dây ra vào đây còn cơ thể tinh nhà ơi ta sai ông phụ mình bằng phụ trẻ nẹt đại miên bò xó xó còn tới phía ba mà đó cứ nâng cao với cọt bụi bị chia bờ rót dương bị mồn pê kha cọt chư anh tinh tôi cọt tới pê thì đòi xa ót lại từ mà đó ô phải ăn mớn và mồi mớn tới vùng bảy mớn chẳng bờ sen chỉ chư ấy cọt tới tập pi đó ô chân chân chư bay đón có tâm mà đâu à lời dương thay mà ní cót bong ta mà khai ta buôn đồ la tê ta mà mơn phèm phôn phùm mùi ơi cót tư phùm mán đón có bán đây basic health là dương phùm vay tay mình chân cũng ôi cót tư chân phê cũng chư tay bởi xin chỉ trăm bách thử ta tư cót ai tư bàn đôi mình khai ta tư mà đón ôi lưu chân chân cót save lưu dùm bếp thử ếp sinh hay cót mình khai ní cứ chìa quay để dương chóng bàn phù rốt có bà cao rung phùm môn ní hai ngày cơ rồi bill đây là rung phùm môn ní đa ngày cơ rồi còn mình là tập hiếp còn ai tính là option khu chương đừng bà ní basic option bà ní tới consultation thăm em chuyển đuôn dùm bếp còn cả môn còn là tới consultation có ai lưu đây bà chúng tôi lo bởi hình rích tới consultation chăm biết bay mau còn tới cơ cung chứ đã ní sắp bay bọn đó là tại nào dương ọt thì bây bọn lá gà nóng hiến con xa khi mình ăn giờ rồng tại nơi dương là lời dương bậc cao tại nơi chân chân và chia tha bậc buôn liên nét để dương chân bán nè và chia bố rõ dương nơi khăn ông chùm hiến mùi dương chân bán bậc buôn liên nét nơi miên ra tập hiếp con lên phê bụi nơi khăn ông rương bê chú thạch dương rõt chui phong dương miên cam vị thi để con ai châu phong bà nơi tha ní cứ chỉ cách ca sông khăn để chui đồng bây và chia bố rõ dương miên sọc bậc hiếp lò ní chỉ cách ca để dương đại chân hướng thưa ấy riêng sâu riêng ấy việc sầm khăn thôi bàn tay sầm khăn bị chia bớt rót nhưng rừng mòm sân bà rừng mòm sân thấy chui tí pí cứ cá bờ đó bờ đá bị chia chỉ vậy chủng liên chun đó con trai bị chia bớt rót bị cua sa cây cỏ cua sa nơi hà rồi nhịp thấy cô đau bao nhiêu nằm đó là hà rồi bà con mà liên pram sai nẹt chun đó mà liên pram sai nẹt chung đó dù bị chôn bị cứu xa cây cỏ đầm bay bắt đầu bắt đầu free mình free thế cứ thêm băng vẽ khai ai tiết mà khai đôi mà phê bằng bay mơn riêng chung ai quạt thêm tiết đầm bay ai quạt hai riêng hai dương mến thầy riêng hai cháu thế thầy chóp nâng ca nghe ai quạt bậc bênh châm chôp cho mỗi IDP kiểm tra bà sân chỉ ai ban bộ ô giới lý chân ca có thầy ca hai ngày môn châm chôp cho mỗi đầm nang bà mang ngay môn châm tranh mau đi cả nạp bà tập hưu giữa phía là băng đôi khi đi cót chăng mà bắt đầu bắt đầu chỉ pon đôi kia cót khóa pô là cam chăng bắt đầu bắt đầu hiến từ thời cam mà chỉ nắm từ lớp màu vinh chụp từ mẹ đồ Osley có ai biết ở lối Osley có lon tới dương thua của dung càng nhớ thua dương cho cha ní chỉ mùi rota rotaba liberal the liberal be seasonal working bà đọc về dương cho cha ai gặp tiếp tới đồng bay bị chụp pô là coi như bậc lá vận tài đã chóp lấy rót tháp bị bao đố còn đố policy còn lúc còn ông chào thật còn chẳng phải tiền nào còn bàn lấy dân cổ phong tài tiệc thú vẹn con mưa đến tiền
bác ở các xem xem mình thấy trong cái chuyện bồ có bồ đoàn dân tranh từ kẻ hộ cái kia tôi tin là không sống có thể không sống nơi tài chế thì tiếp thông không cao bậc cao cái kia chẳng ai bạc chúng đã tẹt môi mình tẹt môi từ kẻ tẹt môi vô tới đất không sống bậc cao cái kia tại dương có tới bác chúng rất ở bên chế bồ đoàn dân ai được cao bạc này tới mau bị ớt khát thì có từ thứ ca mà dẹp ban chúng liên có mau với chui thứ ca chỉ bồ có nhưng mà cái cốt từ thứ ca nơi cửa mau với con đó khi cơm hôn cửa rê, cơm hôn ấy bác, cơm hôn hai thách này rồi không ai miễn bố là co để chạy xếp của con lọt thư cả được. Miễn cảm bố có, miễn bố có lực để chạy xếp. Nhưng ớt khai tình này. Nhưng cả bố đó phải đá lý, nhưng tự cho phải chụp bán thư cả. Thì mấy ai cô cả, lâu mà đó ngay mà phải muốn công phía này. Cứ miễn, dù bố chôn dưỡng bí mơn bằng bà con, chất bí mơn bằng bấy nẹ, bí bón bằng bấy bón nẹ, bàn cho chúng mua. Hãy cứ nói mà mơn bí bón nẹ, bàn tờ tùa ca bà đọc bà đào, nơi khá nông pram rôi xa ra bà bối thân ạ rôi tờ hơi. Mẹn đạ đàm bấy lư bà rô nô tê. Đạ rô, đạ hơi đàm bấy thơ, hãy thơ cứ đàm bấy đó phải chia chôn chạy xa anh. Chân châm bà ca tay bà mán khai vốn tê. Cảm bí thi ni. À lời dương ban bắt đó à hai rùa bạc đi hai bà đó bà đá con trai cái mai dương chiêng mở nẹo rộp bờ nẹo rùi tại hơi nâng bà to thư to thực tiện nằm bây chọc cả gì nâng cam vị thi á tiếp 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 bì cam vị thi á tiếp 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 bây cái dương thư sở tháp ban là nâng hướng chạy cái tên tích nằm bây ở bà quan chui dựng cùng đi cứ càng lọ bà xá hơi khăn ông đi dạ phê mà Covid hay là mà đó bao đi dương chùm nay chiêng mà quan bay rơi liên đờ lại America đầm bay bắt đầu sạch prạ chú đó bị chia phần rót dương chất sầm mơn khổ xa chiêng đầm bay đại cơ ca lồng bạc hay thì tiết dương tê ở nâng tới chia cam bị thi xây xây đầm bay dương cho phục Covid bị cho phải tại EP là dương cho đi dương vay đầm lại nhẹ đây lồng bạc phật bạc con nơi dương miên cam bị thi xây thì mẹ chui to từ tiền nên cứ chỉ cả đại nhà chất mình tục và chia chôn dương mình ơi cái là đại bay rứ mình đại rót mình do chất tục đại đầu tiên dương khất khóc group tiền thì bốn cá đã tránh nâng chùm rối anh ở bọn cho tự xác áp bọn sẽ được cách kéo vào quân sẽ được cách kéo vào quân thông mà nơi dưỡng vì chưa phụ rốt cót phương ca nghĩa cót bác ở chi và cam ta ban register dương miên chứa ra dương chóng áo chôn nơi khăn ông vào quân đầm bấy xuồn dương chùi dương đã cam bí thi chùi bắt đầu phụ đá quân tại dương ở nâng cót nơi nè chẳng ai cót cho chú vô mà mình thay cho chúng tôi là bây cho cái tập dừng lực tất chất dừng trên cô ca nó cổ phôn dây xếp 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 là bây ở chỗ mà là bây dừng chùi ngày bốn khiếm tư Việt Nam chụp cho mỗi con môn ta xí Việt Nam thì ta mau vinh cái xe kia xe bắt mắc lìa và chưa vô rốt cất lăng chú rô cho bỏ con môn ta xí VinFast phở à kì xin đi có thả con biên cùng rộng đạn tạ xí bí bọn phải mỗi cưỡng nâng bênh nâng dìm hiếp khai ni làm bây giờ mà đạn án nâng có điếp bay nâng ca tại đó thả vì báo mình bán ok thì là bê nhẹ giả dễ đạn mình bán lưu sâu ta kê máu hay dưới xóa cúm chọc bạn khiếm xóa cúm ca về đi dù chỉ tụ tử hay cơm hôn bến tạm bác từ lưu à kì xin đi đăng tí con nóm rất dân mà luộc còn nóm ấy à nâng còn nóm bóng phân đôi kia đây ai hướng luộc à lan nâng à lấy dân miên lan à kì dân đi Tesla còn luộc xây còn luộc à nâng tờ phần tay bà quát trăng một bài cơm hôn hốt tạ xì nơi cam phải chia thở xong ở nhà ban mối tiết dưỡng ở đây ai thì à khi ông có ban bà ca hơi với ọt miên ca trăm bạch từ thở vô cơm hôn à kì dân đi tạ xì à kì dân đi bì bà tế kéo vô mau đồng bê rút nơi không cam phải chia và thay tiết nụ tê ở vây đời thở thứ thử chui về xây kéo một con dương chỉ về xây bom pha ôn rút và một tô con bay ấy nè thử chui con ở bàn ọt miên tờ hộ bị nam mà bật cút chỉ mua con ở con hấp thì ngay khỏi dương hộ bị chạy về chia dương hộ xăm phải đấy dương hộ một tô ấy để tháo đầm bay ở chui con ai phải đổ bàn tờ đâu tại mình tờ đám càng gì có thể chui con với của kỳ sinh đi dương tờ thứ và EV electric vehicle nâng về chia về chia xa hai dương về chia anh ác cút này phải cho bọn dương cổ phong tư cọp căn cô này dấu bài bọn đang bị chui chứ ra tìm mũi bà nhà hát pollution bà nhà hát bằng phô bà nhà ca tìm bị chui chứ ra nó không đồng lấy đây bộ bà dương phở phê anh lang cho còn tao vay cái nơi giờ mất cả hôm đấy phê anh lang trong đây chứ
Hồi bây giờ phở Akisani ngay khỏi dân ai tục của Akisani dân chấn và cao ước bi vì rì Akisani tham một phố bị tất vì nâng dân ai cục khổng bàn chờ. Hai bà sân chỉ dân ai chui quát bắt đầu bàn. Cứ đi. Hướng ca nghe tầng ơ dân kích tầng ơ. Xong bây thì hướng cam mà co cam cao ní đại thư tầng nào. Cứ xuống ca nghe hiệp chóng côn hiệu bái đám bây đất nóm lực cầm phố sở vật tập hiếp cá đầm chun bà chưa bà rốt cầm ơi chi vì cổ thân nạn. Là anh em xin chống đặt bà nhà hạ phê à nâng thờ thư ở vị trí đó sài sau vật tập hiếp chung cam mà có cam cao ní bao nhiêu bọn tế cầm phê kết đó nhạc bậc rạch dồn phong cầm từ vô cầm hôn na vô màu xế vô màu đánh bọn phong của phong bạc là nâng ở đâu chúc ở chim cam ở thư thờ ở vị trí chui quát kết tất cả đằng tiên chân cả chân hồn y vi hồn y nơi khốn nông Campuchia tụi bây chế ta thấy cái đó thử kích bị phá bởi giói rồi bó bóng ôn đáy cầm bóng tế thua kịch ca này chưa bị xe nẹ nơi cao bộ phòn nẹ rút pass up rút ấy phía chờ anh cứ nẹ nơi cao bộ phòn thử chui quát hay ngày khỏi chui quát là khốn nông bộ phòn hai miền vị trí xe xe đàm bây bắt đầu nè thả bởi giói ca bắt đầu bắt đầu ca ấy chui quát đàm bây ai quát căn tại khăn lăng nâng cứ chỉ ca chui bởi chìa bộ đoàn hai bà. Chẳng ông phụ mình bằng phụ hồn khốn ông rồi dẹp bê phụ môi phụ bậc khai đi. Hãy côn vô bài đi dân bàn chạy chênh bàn sọp xoay. Chẳng bị chất sắp phụ bậc phía rơi khai phạm. Lâu tỏ bài xa bì phía rơi. Nơi khai môi cho nam bì bọn. Mà phải buôn đại bì chưa bố rốt. Tự tùa vô thà rốt thà bì báo đất ngon tàn của lông trâu mần mệt đòi chạy đón thi. Đại sao có bàn khơi, bàn lưu. Nâng bàn tự tu phao chạy sát anh vì ở đây rõ thà vì bàn tự bàn đạn chung quát nâng bất ai nhà bòm rào chung quát tao tự tiết nhìn chỉ cáp bất cá đạn chênh nơi dân là cá xâm rõp xâm rúa hệ ránh bật tiên xâm đáy lực cuối phần là tự phao tiếp xa lưu vì xoay cả sạc cam mà nâng dân tiêm mở rơi liên đà lạc đầm bây chui được khổng cao anh ta ra cùng được khổng vì xoay cả sạc cam không rất là vui đã chăm bạch tí pi trong cõi tìm bụi đấy cứ cá đạn phòng rơi một tươi và chạy cái tên cả sạc cam nơi cực không sạc cam đại miên tên là phiếp phù cả sẽ có thời ca và chạy cái chia đồng mây và cút và chê chẳng thời ca nẹ và chạy cái tên là nơi chụp mùi cơ lòng tư cái lấy khá miên ông ca khá khát chui bần tay ọt cực chẳng xâm lấy để chỗ bán xâm rách thả hối như thế đó cực không sạc cam đại miên cả sạc cam nâng bình bạch hồn thế tây tự bằng kinh con ấy hồi mình thấy cả sạc cam đang thật đám ấy phô tay nơi tam chôn nó bọt bao nhiêu. Rồi mỗi con nữ khét xếp xếp. Cả sẽ cảm mến dòng đáy ta sẽ rơi ngủ cô. Xong bây ta đồng bọn chung binh phân bình đại dương và cả thả chiếc xe của bạn bày tỏng. Đồng bọn chung binh xem việc cứ thưa dạng ná xe của bạn bày tỏng cứ dương chung binh thương mấy đám cả sẽ phá lên nâng đồng bây cút cung vì xe tế sẽ trò đám nữ khét cả đá đồng bây cút cung nơi đồng rơi cá nơi ô tèo nơi ấy nơi phân bình chỉ chiếc nôm và lại nôm ấy chung đám nơi chung binh xiêm hiệp đám bay cướp công ở tay nơi xiêm hiệp chỉ chiêng non vì na châu ni cứ chia quay để dân thở chui hay ni chỉ công kỳ thi côn dù bay bỏ đi ra tha ba chân dân tư rưu mân trầy được khổ đồng nuôi dân bàn bà long rưu mân trầy pi rồi hai xâm nhẹ phùng ri nơi bài xâm phần sớp hay cổ rưu phùng bay rồi xâm nhẹ phùng bay rồi không sợ cát chung hiệp pi nơi khai về xa khắp bục đi ở trong câu đại ở rước đôi đồng là phiêu như thịt thua ở rước ở trong mà lúc đại miên chăn tẹt từ thực cả hỏi đại hơi ở rước ta mua là tha là miên rút mầm pin thì bà khai xoay riêng khai ra tận kia đi nơi sóc con mùng qua tới ca mình thấy lõng chót tới nông thử nơi nông nằm bay chui cạn sài gòn nơi nông mình men chui mà chui nơi hang con mùng nơi nông pin bằng kinh con được gì rồi cả muốn cho lọt miên chỉ biết say phu khan thì hiền có lo phép na chào phu khôn này na chào phu khôn nè vì nè này ông vậy đam tàn thì đồng dương thì con mi phu phiệt bảy còn miền hang nuôi restaurant nuôi nơi ở ra mua ở ra nơi khai cửa phòng spu nơi ti room khai thì coi cho chẳng ao từ mê từ hiền từ chụp liền ấy nơi nông tới miền mê từ hiền mui cả phong chụp liền mình cả tu ở nơi na ở rau chẳng có sman từ nơi ở rau nơi có ta ở đây chẳng tạm phật nơi ở rau này sao hai từ đầu tiên một cái hôm mới nơi ở rau
nó ra sẽ phải đó. Ừ, ra cái phong phương sao, chứ bà môn sao. Chân môn trầy, đại bà chôn tới khách, tới sọc, tới khủng, tới nơi tìm tục. Phụ bà chê chân tới ca, rồi ta bị bao bắt đầu ở ca chôn bồn bồn. Đàm bây, không mùi không mùi, đàm bây bàn, cọp khăn tới thư ca bồn ra bà chê chân, tới nơi tìm tục. Cứ mong bê đại môn trầy bồn ra đi, hai tờ tuôn khó trầy. Hãy ca rứ, cứ rứ ở trong câu đào nẹ để biến chẳng tiện. Đi chỉ ca chẳng bay. Cả lấy ná có chia tức đầy dương. Cả lấy ná có trời ta rít đây. Cả luôn dương ta rít cục cả lấy. Mình ai lõ ta múc tại đây. Sẽ ta báo tư vật rút. Vì trời chiếm ta rút cục cả lấy. Nó bay châm. Cả luôn bao nhiêu. Tớp cái hai tham vật đô miên sọc của phiếp lõ. Mục sở mấy cái đó. Bọn ta chiếm ở từ đó đây chứ. Khâu ta bật rụi. Nhưng thử ta tập. Hãy thông bằng phát cửa rụi từ đó mua là thàn. Chân vị thiên. Cả lưu pram. Nói khổ nông phổ bối đi. Đại dương cổ rông thay vị ca chết pram rồi liên đồ la. Đảm bây an vọt. Nên cứ bàn tiêm tục. Hãy ai lưu bình nít tiết. Bà đồng rơi ca chết chết này. Cả lạc quan liên đồ la. Đảm bây an vọt. Phổ bối cam vị thi đi. Đảm bây thần niên nơi bật sơ tập hiếp. Phụ mình ấy đã tranh con thì dấu bài hay ọt thạ với ca đối thế. Thời ta đã hai thần niên ở bán đôi bật sơ tập hiếp. Chẳng bạch. Chẳng dừng thương. Chưa bố rốt tranh bán xa mà to sau cập hiếp có tập hiếp ba. Nơi khét ọt biến thạ ca xong bây ta à bà thóm gọt ọt bán. Nhưng thời chui đảm bây thứ bán. Dân cơ rau quý cô nơi dấu bài. Cam bởi thi để đã tranh ọt tập hiếp. Tôi mẹ phải chia phụ rốt của buổi đấy. Đại dương thứ ban. Mà đọc mong đi. Dương của ban đã chênh nơi vị thiên của lưu phạm thiên. Đảm bây cho lại tốt tình nâng đồng răng ca rồi bỏ vị trí chân. Vị thiên của lưu phạm đi. Thì mùi cứ ca bùng rừng. Rốt tờ báo xa thiên nạ. Thưa dạng nào rốt tờ báo xa thiên nạ. Cả xuống xa ban. Thân nạ cả ông chiết. Thân nạ chiết. Miên ca từ tù khỏi trời ca đất nôm. Rừng mồm, ra chỉ nào dùm phong sử dụng, bụng rừng, cá cực cổ bật trầy. Hãy một trầy trầy miễn ca từ tôi khó trầy, nó không ca cho cả. Hãy dương cổ bụng ta kết bí rụp bụng, nó không ca. Sầm rùl, nơi ạ trá, phía rôi nơi một trầy cọp khánh, đòi chốt máu chỉ bùi đơn một trầy. Và chạy cái tí xoan giá cầm rết nà bùi. Phù hả lâu dương, nó không cọp khánh, cả lãnh khá dương chốt, dương sẽ đại. Cọp khăn rốt bởi trong chỗ của mấy lửa dụng bị xám sập. Thì hò. Chẳng nạc lá có điên. Điên bàn khu. Chẳng tớ có thể thơ ca vì sao ai cái chôn có trong một bên chỗ. Tại chỗ vật ca. Trong chùi. Bọn bộ khá thơ ca rốt. Có trong tớ ai cái chôn. Hay có trong mà rốt. Chẳng biết tớ với ớt chỗ chênh. Chứ dừng hồ vị thi tha thơ mấy bao chỗ. Công trong nơi không ở dụ. Tại dừng miên cọp khăn. Đây là lấy quý. Chẳng có thể họ có chia cái nạn này, có chóng mà chôn nữ, có xuống xa bán có miễn chùm liên đạch phạt. Có chia nẹ chấp áp, có chóng chôn, nữ khá đông, có xuống mũi đại miễn, không qua chùm liên. À lâu vào chóng và chôn, tôi vào chôn chia rôn đi khai đạch ca, nụ lạc ca, chôn tôn tin dấu bài thông phê, nhưng mà ai miễn chớn thì. Tại bà ai có chôn, nữ khá đông có khăn. Chia mình trên chùm liên, nữ khá đông dụ của ta nâng, tại miễn có khăn, lẽ khăn đạch ca đạch lấy mũi. Có chôn mà buồn bèm cho nắm, có bà to. Còn áo bà to có chênh tư ai cái chôn vinh ớt lùm bà. Khiêm hương nơi ổn xử lý nơi ở lưới có miên. Ở đằng đây miên rụng bà môn nâng cái hát đôi ongoing employment and non-going employment bây đó. Bà ongoing nè, ongoing bà nơi ta. Nè, con chưa một trái rốt thả báo mà chỉ vượt. Một trái chịp, kẻ bình nâng cái công thể. Chẳng có tư màu. Hãy ôi kết mới bây giờ tay từ phiếp ca nghe bà có thơ ca ai cái chôn tư rốt bà ai cái chôn vinh. Còn ôi con bắt ở tay thì phim. Ngày cổ ấy bê để con ở trái vô chỗ nên tới bàn chân chân báo chỗ. Ôi vì chưa vô rõt dưới miền tiền sẽ thả bán ai recruit thêm. Tiền mình trái bao dưới con miền chùm rừng. Bà. Như rụp bộ bộn đi. Bọn tay dòng khăn bằng phát bắt đầu từ lưu ca chơi rừng rừng bằng trái từ tám cô ca. Thì rõ trả phiếp, đập lạc phiếp, đừng dự trị thuộc. Cá cùng rừng sẽ thả bán được bao dưới. Từng thân hạ chết, kèo chết đồng bây bùm ra, đứng ca lưu cập bố nữ. Bà bốn, lưu tật chất xinh xinh, đại dương cập bố thư. Tí bì, ca phụng rưng vi say ọp rũm, côn đập hiếp ọp rũm. Côn dự bay,
phòng riêng với sai ông miền thôn hay xuống ông ban đăng nom anh vật thứ hai đam hàng chôn ở trong ban phước chia ra và bị bốn hai chị với sai cá tôm nước bạc cam bạc quan dương miền steam miền ấy lấy chấm tôm sao dương là nốt thứ bạc quan quạt thứ à program software pe covid pe covid bị chết cái máy dương thứ program contact tracing ấy được shopping mall khang cam môn chọn thứ à bạc quan cục công tin là lấy tính bị Singapore mà pay sam tôm mơ là lấy thứ con máy thứ luôn anh ban ngày môn cơ xuống president dương bạc cá đã cam vị thi bui do tôi bạc cút nơi Singapore mà riêng cam vị thi dương ban mới đây miết chi nè cam vị thi Singapore chi nè cam vị thi mà bạc tiền tôi sẽ con máy đã bạc cá với đại dương open source ấy nằm xem tay dương bạc cá được cắt đâu chân cầm liên ni khạc và chân dương bạc cá cả lời cầm pua về sai ở luôn xem xem ở đom sạch xa, Christian xây xây dựng phu, vì sai ai cái chôn châu ruộng chả ra. Mình tay là lấy được cái nông cố đai về thiên cả lưu đi, xa mẹ bản đi, cứ dương phục răng mua là thàn. Bà này thạp xây tiết có thứ, bà tay dương đại tùm ngôn mùi, xa mẹ phục răng nấu, bà thom sạch xa, là hốt khê phèo, bà này thạp đi mặt tay là hốt đó. Thế nào thì đập bì. Bà phục răng côn là phiếp xa, tạp bì đọc cho năm đi bán công phối, đó là đom sạch xa còn bà kè luôn đây. Tạ miên mua là thàn chứ bà lúa còn bà kè hỏi. Có mọi đồ chân ạ tì đập bí giật xây ạ thở chương. Có mọi chân ạ tì đập bí bốc lê ạ trời. Chân dương phụng rừng cao. Hãy dương án ở vô trong miền mùi ní cứ phụng rừng phật thâm sạc xa môn kì. Hãy riêng mẹn riêng tay chùm nay rừng đi thở chết nơi chùm đại tuần. Chia vì xe cứ ê rì giả bọt. Chia giật bia chê vì nay chê ấy. Ông phụ mình bọn phụ ná. Thuộc khơi lưu Facebook xả lá vọt bố ấy. Đây là xa hủ cơ nà. Nào dương hai miền sơn la chưa ra nữa đây sơn điện kia còn tập vật bộ ở xa trên tam Facebook à lấy cam bị thi dương vô rùa môn sơn điện chân đam bay run tu tem và tây bao dương chập đầu đam bay ơi phục đơn nữ và xây là thua cứ không ai sẽ bổ bọn thông bọn tôi bọn thông mi sáng trong chè ra giấy khi nào mà mi sáng thì xong tôi hiện mình cái nát kia thì vậy không ai càng đấy chân dương phục hiện TP cứ sốc cao bị báo cứ dương phụng rừng mình đổ sọc cập hiệp và vừa nâng nơi bù lật thàn chúng nói tí buồn cứ ca phụng rừng cô để dùng bái phụng không miền sở bà tập hiệp dốc chất tập đạn từ lưới ca phụng rừng và trang cửa diện là bái xí xó rừng ní dương bán đạn về thiên là ca chứ ra ơn được đồng ca chứ hai cách ca ní cứ chìa vây đai phụng chìa bó rót trong bán hỏi dương cật rơi hướng ní mến chỉ hướng cam phụng chìa nó ô xử lý cái đôi kia đấy bà chúng chú bóng phô nơi Springwell có quát tham biên bánh hà cho đủ đấy. Dương mẹn tha vì chế bánh hà. Vì chế bánh hà đã có tài dương tàu dốc cho tổng đại tàu lưu kinh cài cái đấy. Chân cơ lõng tư về đại dương riếp châm dân là cả đi. Dương bán đại chênh nơi vị thiên là cả chả ra. Ngày muốn chúng bán bạc ca nơi ở nhà thô chít và dốt vào trang cửa nhiên thầm mây. Miền ở bạn vô rõm tay buôn rụp nơi khổ nông nâng. Miền ở bạn vô rõm tay ở đâm nơi giữa vướng đặc nòm rụp. Ở đâm xo giữa cá, ở đụng bởi tiến, ở đâm tia dây hà, ở đụng bởi tiến, ở đâm cao rứt, ở đụng bởi tiến. Rõm tay xô mạp tay, cá bị chết, nâng dân để cho bay đi chẳng dân là ca. Đại mần miền vô rõm tay đặc nòm, hai miền ở bạn vô rõm tay chân, chết ra ơn, cứ dân là ca bùi đi. Làm bay bằng hai ông pi ca do chất thực đạn nâng tùm ngôn làm bay thư ca như bà nhà vô viết smok smai bà dần dần đạn châm riếp châm mà nữ trâu bà côi phía cạnh làm bay thư hãy khăn ông dạ phê bà man khai đi dần ban vay lúc chứ ra anh cả lại vì mình ơ toán ơ dần chắp ra vay lúc thế dần bằng krap ban chứ ra anh cả lại dần bằng krap cả lại krao kê dần bằng krap dần chắp rớp ơ cường nhiên ban rộp rồi cả lỗ cả lại khá cường xóm chỗ đó chất tao rồi chứ ra dương khuất của luôn bà đưa hãy dương chắp ra cho được ca bà thầy tiền hãy thay mô nít xong bán đạp bót bà chìa nơi khăn ông rõt tha bì bà cứ đạ chênh nơi côn dấu bài zero tolerance bà này tha ớt miên ca dục dô chồng phô mần trầy đi chắc
ឲ្យ តែ មាន រក គេង ពាក់ព័ន្ធ នឹង ការ ប្រើ ប្រាស់ គ្រឿង ញៀន គឺ បណ្ដឹង ចេញ ពី ក្របខ័ណ្ឌ មិន គិត ថា អ្នក ឯង ជា នរណា ទេ កាល ពី ខ្ញុំ នៅ មេ វិជា ការ កង ទ័ព ជើង គោក ខ្ញុំ បាន ដាក់ គោ ការ ងារ នៅ សាលា យោធា បណ្ដឹង ចេញ អត់ មាន យោគ យល់ ទេ ជាង ធ្វើ បាន ជា 30 40 ករណី កាល ពី ខែ 11 ខ្ញុំ ដាក់ ចេញ ពី ក្នុង នគរ បាល ជាតិ និង កង កម្លាំង និង កង កម្លាំង ប្រដាប់ អាវុធ ឲ្យ តែ មាន កាត់ ចេញ ជាង បាន ជុំ សេនេ ចេញ មាន កាយ 2 កាយ 3 ខ្លះ ត្រូវ សេនេ ចេញ ក្នុង កង ទ័ព ក្នុង នគរ បាល ជាតិ មន្ត្រី រាជ ការ ឯ មុន ឃើញ សាលា ខេត្ត ត្បូង ឃ្មុំ ខេត្ត ព្រះសីហនុ ចាប់ ផ្ដើម ត្មង ជួរ យក ទឹក នោម ខ្ញុំ ថា យុទ្ធ សាស្ត្រ វែង ចោល វែង យ៉ាង ម៉េច កុំ ឲ្យ វា មក គេ ថា ធ្វើ ដោយ វែង ចោល ធ្វើ មក ធ្វើ មក ខ្ញុំ ថា បើ យើង ធ្វើ មិន ចេះ របៀប វា មក វិញ យើង ធ្វើ យ៉ាង ម៉េច យើង ចូល ទៅ ក្នុង បឹង មួយ ពេញ ដោយ ចោល អញ្ចឹង បើ យើង ចូល ទៅ កណ្ដាល ហើ មួយ អា មួយ វា មក ព័ត វិញ ហើយ អញ្ចឹង យើង ចាប់ ផ្ដើម សម្អាត វា មួយ ជ្រុង ទៅ បោះ មួយ ជ្រុង នឹង បោះ វា ឡើង លើ ហើយ ដាក់ អានាង កុំ ឲ្យ វា ចូល វិញ អញ្ចឹង ពី មុន វា នៅ ច្រើន ឥឡូវ មួយ ជ្រុង នេះ វា ចាប់ ផ្ដើម ស្អាត តិចតិច អា ចោល ដែល កន្លែង ចោល នឹង វា ចាប់ ដើម រួម ទៅ រួម ទៅ ថ្ងៃ ក្រោយ ស្រួល ទៅ អញ្ចឹង ដូច គ្នា ឥឡូវ ចាប់ ផ្ដើម អា ជ្រុង នឹង គឺ យក ពី ក្នុង ជួរ មន្ត្រី រដ្ឋាភិបាល នៅ ក្នុង រដ្ឋាភិបាល តែ ម្ដង ធ្វើ ឲ្យ កុំ ឲ្យ វា ចូល វិញ ហើយ ចាប់ ផ្ដើម ទៅ ជ្រុង ផ្សេង ផ្សេង ទៀត ដើម្បី យើង ធានា ហើយ ជា ពិសេស បើ មន្ត្រី រាជការ កង កម្លាំង ប្រដាប់ អាវុធ អ្នក បម្រើ រាស អ្នក ដែល អនុវត្ត ច្បាប់ ខ្លួន ឯង អត់ ស្អាត ផង តើ យើង ទៅ រំពឹង ស្អី បាទ ចាំ គ្រឿង ងារ នេះ ទៅ ចាប់ ផ្ដើម វិញ ទី 2 រឿង នេះ ដែរ ខ្ញុំ បាន ប្រកាស ថ្ងៃ មុន ថ្ងៃ បិទ សន្និបាត គណៈ កម្មការ ជាតិ រឿង កាឆា ខ្ញុំ ធ្លាប់ ចេញ សារ ម្ដង 2 ដង ហើយ អ្នក ចង់ ដាំ កាឆា ទៅ ស្រុក ខ្វែ ថា នឹង នៅ កាណាដា នៅ អី គេ ចាប់ ដាំ legal ហើយ ដើម្បី សវត្ថិ សុខាភិបាល អញ្ចឹង រហូត ទៅ ដល់ ចុង ក្រោយ នេះ មាន 2-3 អ្នក មក សួរ ខ្ញុំ ទៀត ប្រហែល ខែ មុន ខ្ញុំ ប្រកាស មីក្រូ មក ខ្ជិល ប្រាប់ ប្រាប់ 2-3 អ្នក ឬ ទៅ 2-3 អ្នក មក សួរ ខ្ញុំ ទៀត កុំ ឲ្យ ពិបាក ខ្ញុំ ប្រាប់ ថា ដរាប ណា ខ្ញុំ ទៅ នាយក រដ្ឋ មន្ត្រី ខ្ញុំ មិន ឲ្យ ដាំ កាឆា ដាច់ ខាត នៅ ស្រុក ខ្មែរ cục khó mấy bạn và tê khá cái đam cái thao bóng ra ở vì sai sọc khá ba cái vô tư thật lắm bần tay bật tê khá bê đã đạt tới với cục khó bán phía chứ ra khá chụp mơ đến nơi bật tê khá cái miên hàng ngôi nữa cứ bật lật tập hoa cái cha cho tới khách có cái cha tay có cái cha ấy có cái cha đã chênh máu hai mình hai hello ấy đó hai đã máu nên cứ tha cái túp này tới chia paradise công ấy cái đường này khi ông trở mưa nè mà đấy rất khác cái illegal marijuana nó cái illegal đấy xa chẳng cái illegal bạn đam cục cỏ ở ban thì vui nè phở phe mình phở ta vô ta ở pharmacy cái thứ nè chuột về nè phía xuống đào mình thích chi mà tàu cắt nó bay trong mà đầy mất ban thì pi về cục cỏ ở ban đây xa nơi California thì họ nơi rót bụi chân kia ở mà quan hệ ta đam à tin là Paul đang vui mình vui chơi chứ mà quan hệ ta mau pin à đào sẽ chơi trong làng nè tôi lui đam nơi không phải nó sẽ ra nó bay trên tam chọn được ឥឡូវ កម្ពុជា យើង បើសិន ជា ចោះ ទៅ ដល់ ភ្នំ ពេញ ជួក កាឆា ពេញ ពលា ទាំងអស់ ចប់ បាទ ពី ណា ចង់ ទៅ ក៏ មុន គេ ថា ទៅ Amsterdam ពេល ពេល ជួក អើ កុំ ទៅ អី កម្ពុជា មិន បាច់ យក Amsterdam ទេ ហើយ មួយ ទៀត ខ្ញុំ មើល នៅ Singapore Singapore ប្រទេស តឹង អ្នក ជួញ ដូរ គ្រឿង ញៀន ប្រហារ ជីវិត ចោល នៅ តែ មាន បញ្ហា ព្រោះ អ្នក ជួក ជាង ច្បាប់ យើង ច្បាប់ Singapore ចាត់ ទុក ជា ជន រង គ្រោះ ទេ អ្នក លក់ ដូរ បាន ជា Christian អញ្ចឹង គាត់ ឲ្យ គេ មើល ធ្វើ សម្ភារ មួយ គេ សម្ភារ ជាង 6,000 អ្នក
nơi Singapore nè cho tôi đầy cử nhiên chiếc của mối quan nè nó không có sầm phía mà anh tập áo phong của mối quan nè kì vô chia sample lệ nơi khu nông nút sai sấp thì ở chiếc cứ chạp đám chú tăng phí à dụ chạp đám phở phía cử nhiên tăng phí khổ mà dụ đâm bấy chân nặng hay kì xua không đây phở khổ mà dụ đâm bấy chân nặng nâng ạ nè ai phở ấy môn kê chiếc hà sấp phía rồi cứ chạp đám phí cái chạp dân cứ bòi phở cái chá dù dù phở nâng từ bốn về sủa hổ về thao phở dù tới về nhiên về chiên tới đó do ai xì chân dù là ốc công tại vào đó chân chỉ phần này bôi này dù ta xa nâng cô dù bái bà chăng ca bà bà kêu gì đi cứ cái chá có mà nói đám đây mình bài tiền hai bà chân bàn tháng năm và miền nâng tinh tháng năm sẽ ở phía Canada từ bà dương bài thứ bài đám thì đám ai xì từ bà hay bỏ ớt đam cái cha thưa chia với trăm cái cha Campuchia còn mình cò đây đam xoay nòm chênh đầu đam chết nòm chênh đầu đam bờ rây nòm chênh đầu đam tẹt mồm đam rồng chạy đầu cũng đam mà nông ấy tiếp đi là bài chúng ban bình chia ơi à, trên ban hay cặp phong ơi phần đất bơ nằm bấy cắt phần thôi đọt về thời lúc ở nhà ban lúc ấy nè được thời chơi cũng ơi phía phụ ơi ở trên đây thì cô đau rồi bao giờ cứ thời phùng ri hồn chạy phùng ri ca nghe phùng cao chầm nâu từ đó bình chia phù rót ở miền thời ca phùng ri ti tăng là bay rồi sụp cho bà cái đôi ai nơi khổm tia từ đó phù khung đôi thì lúc chào từ vì ở trên đây thì tôi là bài lời mình đôi môn tới ông phụ mình nè vì môn chạy cả tôi lấy Phật chạy từ xa thưa ấy mà ngay là nghĩa bàn côi ốt à lời bây này ti chanh mà đo online thì ốt tàu na thằng ốt và đấy ai lôi mà mơn làm xa vô bẹc là chạy nụ mạch mà hôm lên chinh anh bờ sao rồi bàn đằng lúc này bài bạc cửa xa bọn tốt và thêm anh nâng viên bên trên đây vô lọ công tài bà đòn hồi xong nẹ viên thì vô chùm xong vô chùm phùa ní ớt trên đây bọn bán thì hai viên lùm bạc và coi là lùm bạc này tụi bây chỉ sợ cho bác cái đó dương thử hai bọn khó cho bác thử bằng crap ở đánh nặng tài bà đòn hãy sợ cho bác đồng ngắn chùm ơi hãy đo mà kẹo mà đưa sự phía cha đồng bây bọn nít cô vô bài làng vinh hãy chạp làm ngày muốn ớt vô cái này rồi viên xuống sẽ kể hàng ngày thấu cho mỗi đến anh nhà thô mua là tháng ban về riêng mà dạ khi ông ơi à, hãy chạp đám bật và đá và đá hay phần đất mới review policy đồng bây dưỡng ca chiên ca dầm rạch vô được chồng dây tờ ca bằng nghe hôn chạc tờ ca bằng rê à chi và cam tờ ca bằng rê ca nghe đại dô lưu châu gặp bài bình chế chân mình cua vô ấy đôi chia và bay đi thì do lời vì bị chôn châu là khẩn độc ti vì ớt chậm đành vì phu ơi làm vác vì tôi cho mỗi con cho bài bà đi ra tha vì bà vì ớt chậm đành tại bà đó nhưng mà là cả chia ra hai bà tê dương đó nè khẩn mà phê chân em đi dương đi lút lo khai bì bà tê cây cơ mà đó bà tê miễn chi và phía một chung cũng rất tiếp ớt miên thời ca bưng bay bì chùm nâu từ lưu là bay anh tam khổng tiền lúc tì ai cứ thơ ban to từ tiên chân ca cướp cơm tặng ớt đi cứ chỉ kích ca sụp khăn ta kích ca sụp khăn hãy chìa vì sao hãy chùm nói trong cơ rồi vì thiên ca tì prám cứ cái tùm rung nâng phụng rừng vì say cho tự thua các đồng nữ dương bán và các cơ nạ cam cá đó sẽ vì viết cái bộ phân tử lạc cả làm bây chui phụ lời bộ phân tử lạc cả dương có sẻ chứ ra nà tùm nông mà dù cổ chứ nạ chứ ra chói nó có nâng hộp khai hay có sẻ dư dư hướng về tục ôm vì chưa phụ rốt ác biên tùm đó sẽ ấy kết thái cái bất cả này cháu tam phút thờ hồ vị trí đó sẽ ai lươn chắp bắt đầu dứt thì thoa ai phải chịu bắt rốt đó sẽ ai bà nhà ở chắp bắt làm bây giờ miên mua là than phải chịu bắt rốt ai chui cả đói sẽ cái đấy sao
Hãy bỏ bọn tờ lá ca rồi bỏ dương, bỏ bọn dư tử thô bỏ dương, hãy tam rồi dịa dương là ca. Cái bỏ bọn đấy cứ bỏ rực, đam bây bỏ ra phía chìa phá rọt bỏ dương. Này cứ bị chiên pram cơ lư, đại đắc mô đam bây cháy tốp tình nâng còn vô bỏ phía chìa phá rọt. Mến bà này tham biên tập pram, cơ lư ní hai bỏ bùi, vì thiên ca bỏ bùi mến này côn vô bái với thông mà được kìm dê. Pram mô ông toàn ổ phong, bọn tay ở này cứ ở vây đại dương special. Vì sao tiết nó không ở nát đi, đam bây chú. Và cao hơn nữa, chúng nói với chúng mình, chúng tôi chia phần rốt, sau khá bị báo, cả ở bộ rung, cả nghĩa, bố chúng mình đang cắt và thôi cái tâm rung. Và bọn rốt tập báo bao nhiêu ngày miễn căn và sức tập hiếp nâng từ tôi khó tử. Phụng ở rừng, mặt tay, phụng ở rừng, mình đô sau khắp hiếp, phụng ở rừng, và thông sạc xá. Rùm chúng mình đang cắt và thôi, nơi ba nhà hàng, và giúp. Và chàng cử nhiên, cử lập bài xí xó, nâng đọc sẽ kéo bà bọn chùn bà chìa bà rõt dương, nâng không bà bọn chùn thịt thoa bà dương. Chàng dương bà nhà chất, hãy côn vô bài này đã, hãy dương đã, hãy dương thư, thông tư, đã hãy dương không phân phư, dương bà nhà thư. Hãy kì xua thái châu rõt thao bà bà dương bố, đã tâm mình đọc nâng thế. Được khi ông dây, côn vô bài dương, chả ràng cúp của xuống thư, bàn tay mình đọc đi. Đại dương đã ở một rồi, hãy thưa mình đọc nâng ở bàn ổ. Tại vì chia bà rốt dương miễn sau của phía bà ổ, chia bà rốt miễn ca làm bạc, tới ca, bà bọn sau khá bà chui. Tới ca bà đó bà đá, ở trên sông mà tập phía, phụng rưng bà bọn áp rôm sau khá bà. Đó sẽ ai bánh hà với chị miễn chị chan chị bà xe, hướng sau bà tập phía, phụng khung sau bà tập phía, hướng là bay chi xo, hướng. Cứ dịt. Chị ạ. Đó sẽ ai chui. Phụng rừng, bà bọn tờ lá ca, bà bọn dư tờ thò bỏ dương. Khiếm thả đại bà chìa bà rốt trong bàn, chăm bạch, hãy dương bỏ, nâng mà nâng này hồ rưng ở trên nhà khăn. Hãy chìa mô là than xa mẹp, kri chìm ràng cục, vì sao em xin xin tiết hồi ta hơi. Bà, nê xì càng như chăm bạch. Sở xê mà bà tốt phương mà phê xin ăn. Thư ọt chọc thì. Vẫn tay vì trời chạp bà đám phi chùm hiền mùi. Bà. Nó ô xử lý đôi khi nè. Xong bây hết thả ra chân áo xong bọn Melbourne của xa khi ông có thả lo bởi hiện đến chân năm cao chiều. Cảm ơn ở kia khu vô được miễn thầm ta crown thì. Bà? Cảm ơn crown được khu vô kia lớp miễn ở kia khu vô. Xong bây ta phải tế ô dẫn lý đi chùm ra anh có thằng cao vì vọt tiết này chân Campuchia cho cặp bà hoa lâu. Mưu chờ lắm xong anh ta nâng Hong Kong rồi mùi ná tại Campuchia thì. Vì muốn khu vô bằng phót ở tay em bơ chôn. Nói phần này vùng, sau khi dùng công việc, chúng tôi dùng công việc. À lâu, ngày môn kia xong, chúng tôi học sắp của mỗi mái chỗ chất. Ê, học sắp của mỗi chuẩn. Bà, ôi cô ca ta hỏi, bà xin cho tôi càng ta khô thiệt. Bà, chẳng, hệ thái ra chúng tôi dùng bọn spiên. Tí tiết, à lâu quên trên cái bì cổ lâu chiến nữ. Nhạ lường. Tí tiết chúng tôi bay cổ lâu. Ngày có ai mới nói phép tôi trở lên trường. À lâu spiên, lâu chúng tôi, à lâu thư, à lâu cả, tí tiết thưa cổ. Vì chưa bỏ rốt dương, cả môn cá nhiên trở nên khốn nông với say, cắt đề. À lâu chạp đám thua nên khốn nông hỗn chạy, phá lật cửa rung bậc cung mà kì xin đi. Thư ca khốn nông rung chạy, ta là ngôn chôn. Tích tiết dương phơ can tại khu, thư ấy tích tiết của phong tẹo to hướng, cầm hôn xây lan phá lật lan EV bò, chân môi bò ở bác này dương, được BID ấy khi mặt chăm, BYD chả làm BYD. Nhưng đang nhầm thư tay xa. BYD. Bà cút bà chạy mới Tesla. Phụ thật kia mò khơi. Tì mùi kia khơi dương sẽ thay đổi phiếp. Tì bí hệ thay ra chân áo dùm con dương viên phương tật xây thầy. Tì bây dương viên thôn thiên mà nơi dương bà đọc bà đá lâu. Kì khai tà nà. Mẹn thằng ớt thở tà mau nơi thay đỡ. Tì dương có tiếng đây khi ông đá tẹo môi. Tẹo môi. Bán tích bán chân áo nơi tẹo môi. Vì nà thật khi ông tẹo cho khi ông nơi tẹo môi. Cà tút xe tà kệnh. Do xe tư cách chỉ cố, bố xe tư cách chứ chí ở dụ chí vật bà phía chí vật chí cập bẻ bà chí vật bà dương. Thưa ai phía chí chôn riêng kháng, ai quát miên giả mạng tập hiếp, chấm nét đấng sau cập hiếp đó, hai miên ở các cái nghi can thầy chế rán, chấm nâu can thầy chế rán chung quát nâng hai thư tập bất nâng bán chọc. Hãy chơi ai phía tây dương thì mỗi thay xa xong tập hiếp, cắt bật thôi, cách ca để bẻ bọn là xong tập sốc, đôi dương. Chào là cam hứa, plot hứa, cứ chia hứa xây xây đất ban. Cót căn thầy sẽ bái xong thầy sọc plo cài hỏi. Xong thầy phía plo cài thiệt hỏi. Plo chết.
chẳng tặng ổn đi cứ chìa quay đại dương bạc nhà thư bà thưa mà ngay mình ổn thì chồng giấy pi mau mà lấy pi mà mau chiên bà ổn thế bà ổn thế chúng ta mang là mạo ta. Oh, so sorry. Nhóm chụp bay yang. Tao bất sao bay em chim lạch bay chị đọc mạo tiết. Song tập phân lên cho. Man. Chân mang đôi yêu bay nhu. Chân kiếm xong okuna. Hai tinh ai ni. Ở con xa chết mây là ông phụ mình bọn phụ đang chơi mọc bình ngài. Chúc kỳ nha. Hãy chăm sông khâm thả vây. Đại khi ông bàn cháy trong đây chú là ông phụ mình bọn phụ nhận nơi ổn lý như dân lật đi. Ai phụ đó nửa phiếp cọ khá đá khá. Thả sọ khám ai dương. Rốt thả vì báo đây thì tôi không thử lưu. Anh ác cốt bọn phụ tế chết bởi chết bộ rốt dương. Nơi khá đốc đi được tài đạc. Nơi tay bọn to. Thì tôi không thử. Nâng đã trên côn hiếu bài bọn đá chết. Nâng bị chết chôn bọn dương. Chúng chung, tại bản năng chung chụp mình tên này. Chúng chung chung phó, ai đám lúc chung tiêu. Lúc lúc sẽ, ông phụ mình, bóng phôn. Mùi khu mùi tầng o, ai tự tù bàn này, sau khi phim lo, ai dự dương dư. Sự phèm cô cửa xa, nâng tự tù bàn này chốt chê, nâng cửa phía cây tầng o. Đây, tự tù lương bà. Hello. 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 Hello